Mqmaf-euq Yahweh Miqyaer-or, nawq-anr ghoe-awr, nawq-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq nga. Tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Guirmaf-euq Yahweh Miqyaer-or, nawq-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Tiqpov siq. Guirmaf-euq Yahweh Miqyaer-or, nawq-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiqluf-ur. Ok, guiqlanq huiqluf-ur laer nga arlawr. Teumirnae arlawr aqduimaf Miqyaer-anr ghoe-eu arlawr, guirzaq pyeufle. Miqyaer-aq guirmaf-euq Yahweh Miqyaer pyeufmae arlawr. Ok, teumirnae aqduimaf lafkhawf taev taev gar nyae nyae Miqyaer-anr car jaceuq lar ma arlawr. Guiqlanq yawdzanr ya, gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq hageuf ma, guiqlanq yawdzanr ya, gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr ya mirnae laqkhaq caer, guiqlanq yawdzanr uqyaer luf yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byanq kharluf. Guiqlanq yawdzanr ya mirnae laqkhaq caer, guiqlanq yawdzanr uqyaer luf yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byanq kharluf. Guiqlanq hageuf ma, guiqlanq yawdzanr ya, gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq hageuf ma, guiqlanq yawdzanr ya, gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqduimaf gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq, lafkhawf taev-awr Miqyaer-anr jaceuq arlawr. Luflav mawr nae Miqyaer-anr jaceuq kar-eu arlawr. Nymr aqduimaf tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar ma arlawr. Guiqlanq laer bi shar caw mawf nya aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-euq guiqlanq saflar-eu gharduq arlawr. Aqtif Goqlani lawr heugar jawrluf-eu yaerbof dzawyaq arlawr. Aqduimaf gar oe-euq heu yawawq maqngeur ya. Ghawqmya jeq aqduimaf byaer yaf-awr, ghawqmya jeq-anr aqduimaf guirdeuv deuvlar-eu jeq-anr aqduimaf aqjox paq nga hawdzeur-awr nae oe-eu jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae heulof-aer jeq tiqkhaeq maqtaq lar-anr ngae tiqjawr aqduimaf ghaqler nyani laer, tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar lar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngamaf yaerbof dzawzaq-euq ghanrcae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Ngamaf heugar ya dzawle-eu heu nawq-anr nae oe-eu ghaq tiqbyan tiqlof za-awr, ngamaf-anr lavtsoeq lar-eu jeq-anr ghaqler-awr, Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr ngamaf dzaw nyani gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer nawq-aq lar anaeq ma de. Ngamaf yamr yashar-eu, yadzaw yasawr-eu jeq heu Miqyaer-or, ghawqmya jeq-anr ngamaf gheu taeq lar ngae tiqjawr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr ngamaf ghaqler nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awq. Yawzeu pawnae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur lanr le-awq. Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuflar nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awq. Yawzeu bawnae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuimanq pyeuf, jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, Sanqpaq nuimanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur lawr le-awq. Jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur lawr le-awq. Jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, jaceuq dawrkawq, Sanqpaq nuimanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur lawr le-awq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw shirpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeqluf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer-or, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer-or, nawr myavpyawr nae, ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeqlaf lawr. Yahweh Miqyaer-or, nawq-euq myavpyawr, ngar jawr paw shirpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeqlaf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawq khoertav yawshaef byanaeq-awr, jan, guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq, nawr dawqpaw shirpyanq le-awr, nawq-anr nuishar-eu jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Miqyaer-euq myavpyawq ngamaf-euq jawrpaw ciqpyawr lef-eu taf-aer muiq-eu aqjeq par jav-eu. Miqyaer-euq yawshaef ngamaf-euq khoertav bya-eu taf-aer aqjeq-eu yawshaef par bya nya-eu. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, mawr ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawq-euq myavpyawq ngamaf jawrpaw ciqpyawr lef-awr, ngamaf-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae ngamaf tiqpawf-iq maqghawq-ir. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae ngamaf tiqjawr-iq maqghawq-ir. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawq-anr jaceuq-eu ma. Haeqgar nymq-mr tiq yamq Miqyaer-or, ngamaf maeqhu paw yale-eu heu khawf nawq-a lar-anr anaeq maqsiq. Ngamaf ghanrcae jawr nae yawshawr saflar gar mrnaeq laf. Maeq-eu ghaq khoertav maqaer, yadzaw-eu ngamaf khoertav maqaer, yawshawr saflar ngamaf ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Garnae nar saqlaq lor gar bae aryamq bif ma de, arlawr aqyuif aqnyir deuq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Jaceuq-eu deuq, jaceuq gar sheuqghae deuq yawnya nga laq? Aqyawfmaf-anr guiqlanq huiqma laer lafkhawf tiqpov taev naeq ma. Arlawq, aqyawf ghaq aqyawf de. Khoerjeq guiqlanq huiqma nawmaf gar zaqguq pyeuf-eu khawfni tsawrkhof maqkhawv gar, gar mrcawq deuq lawr arlawq. 20 ghaq paeq jawr-eu arkhof yawnyir mae. Aerkhawf aqyawfmaf maqgaq gar aer ma de nymr, aqyawfmaf gaq gar aernar nuima huiq-ir bawq. Aqyawfmaf yawqgar yawqjawr lawnmr-aq, เงินเดือน lawr, 5 myav 10 myav ni za mae. Aerlaw hawrkhawf, aqyawfmaf pyurshuir maqgeuf laer nmr maqngeur nga lawr. De, yaeflar tsaqlar nar, bifnaeq damqnaeq laftsaf tsaf-anr naeq khawf yawmuiq taef-a de. Nar, aerlaw hawrkhawf pyurshuir pov navmaqtser, pyurshuir navmaqtser, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq yawpoeq nga laer povduq-awr nae, yaerdawq khawf nymr jawr nae mrluf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqyawfmaf-anr nuikhanr shir nya. Arlawq, aqyawfmaf daefzir lawrnaeq-awr nae guiqlanq pyeuf-eu gar de khoerjeq live paw nawmaf cantae luf ma laq? Khoerjeq lawr, uqcif paw live dov gar aqsur sur ghaq cantae luf le, aqsur sur ghaq hawluf le. Yawmuiq nga guiqlanq huiqma de. Aqshaq tsaf-awr aernaeq-awr nae nar, aqyawfmaf ardanq bae ngae navmaqtser mrnya dzaeqlar luf nga arlawq. Ngaq navmaqtser parnya nga laer aernaeq ma nga arlawq. Aqdui zawr muiq mae. Teumirnae guiqlanq huiqma yawqghaq navluf ghaq bif-eu mirnae, teumirnae aqyawfmaf-anr lafkhawf tiqpov taev naeqlaf sher arlawq. Guiqlanq huiqma laer de, Miqyaer gar mr gar laejae-eu teu arlawq. De haeqgar ngaq nae lar dav taq-anr nae yawf lar-eu-aq, aqbawr gaqnar lawqgeu laer aer sheq. Hageuf ma. Khoerjeq aqbawr gaqnar nar, baqgo kaq-anr jawr nae-euq, aqkaqzaq-anr nae kamnan yawbae ghaq nga arlawq. Nar kamnan geuf-eu khoer kamnan ดีเด่น khawf za nga arlawq. Kamnan naeq tawq arlawq. Nar, Aqyawf haeqgar sarkir bi kamq lar ma. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae bartirsaq hageuf-awr nae daefzir aqyawf Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef ma laer noeqtaq nga de. Nar, khoerjeq aqpiq tiqpov tur naeqlaf sher. Nyiq ghaq lof lafkawv taef-aer nae tiqpov par hageuf ma mar arlawq. Aqbawr gar daqpae oekeuv-awr nae, nawr khoerjeq sarkir bi kamq mawf mir-a arlawq. Nawr aqjox-aer noeqlar nya, aqjox-aer dzeurlaf ngae aqjox-aer daefjawf daefcawv-eu khawfni nawr aqjeq laer noeq-awr nae-euq Kalizaq geuflar le laer nawq-anr aryamq tiqghaq bif ma ma. Yawqghaq nav gar oe-eu taq nae jawr deuq aqyuif aqnyir tiqtanr miq tiq yar yo, jircoq ni zaqmiq aqyuif aqgar jawr nae oe-eu khawf, markaq gar nae oe-eu khawf, yawqghaq nav yawzeu baw lafkhoer nae saq lorma jir ni yawqghaq nav lawr-iq. Ngar iqnan gar ya oe keuv nae ma baf-aer nae nawmaf-euq jeqhu, nawmaf-euq maeqshi jawr nae ya ngaeq jaev aer-eu jir ni, jircoq ni-euq yawzeu maqbaw maqngeur, yawzeu baw lafkhoer nae nawmaf-anr uqduq tanq nae guiqlanq shar ma de laer ngar gar ya oe keuv nae ya ngaeq jir lawr-iq. Khoermir ngar iqnan gar ya oe keuv nae gar ya dav-aer ya ngaeq-eu heu-aq, yawqjeq-awq laer nawmaf maqjav-aer lawq. Aerkhawf ni ngar saqlor jawrgar oe nae-euq, saqlor maeqshi gar oe nae-euq, nymr iqnan gar arcuiv yawqghaq nav tiqtanr miq tiq yar yur arcuiv dzawrgaq mawf-eu tiqjeq jav nga laer nar, ngar jir dzeurlaf ngae, khoerjeq nga lawr, naef saqdaq lafkhoer jawr nae saqsaqnaq pur geuf laer aer nga lawr. Khoermir lawrcif lafkhoer ghawq jawr, teushir naqlanr ghawq geuf nae jawr nae kar nar khoer maqgeuf ni, nyiq jeq ghawq maqgeuf ni ngar iqnan nar ngar beu aqduimaf zaqlanr anr le nae-euq gar, zaqlanr anr le-euq tiqkhof taf circuiv dzaeq-aer taef nga. Aqda saqlor jawrgar oe nae gar oe nae bawqdzaq nae urle-euq heu, ngar aqjox nga laer nar ngar mirnuiv khof, ngaq arkhof khof tser khof khof byan tawr-eu ni ngar ngaq tsawrmyanr maqaer nya siq arlawq. Ngar tsawrmyanr jeq ter aer-a arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar shawq aqyawf nae aer-eu lof-aer, marmar nar lawqgeu laer aer khoer nga nar, yawcoer coer laer bi anr laer aer nga lawqgeu-a lawr-iq. Kar nar marmar nar sanrgeu laer ngaq tsawrmyanr lawr-iq. Ngaq da myanr sanrgeu laer kur mirnae, mrcoer paeq ngar shir-awq sanrgeu laer ya kur mae ngaq lawr-iq. Lawqgeu khoer nga nar ghardaef ngae laer ngaq maeqshi maqkur peuq mirnae, lawqgeu laer kur-a khoer nar civ yawcoer bi anr laer dawqcoer ngaeq nga khoer lawr-iq. Nar nar marmar nar sanrgeu laer khoerlof-a ngaq tsawrmyanr lawr khoermirnae, ngar 66 khof sanrgeu yar byan guq. Gar nar geuf baebae-eu teugar nymr kawrkar partanq lawrtmr lar anr nar, gar nar geuf baebae-euq ngar ma aqkaqzaq lawr-iq. Gar nar ngar gar nar 11 khof yageuf-aq, 11 khof geuf nae, kar nar nymr-aq nmr-aq maqpar geuf-ir nga lawr-aer yaq jir mirnae, nar khoermir ngar noeqpov noeqpar mr nae ngaq-euq nuima yawqjeq yawq laer noeq lar maqngeur nya. Ngar jir ni zaqlanr shar anr nae lof-aer noeqpov noeqpar mr nae tsawrhaqzaq daef shir nar, shir nae daefpov daefpar nmr maqmr nya nga laer daefle nae nar, shir nae maqdaefpov le nya mir lawr. Aerkhawf ni daef ngae noeqpov noeqpar mr ma laer noeq nae ngar noeqpov noeqpar mr nae gar iqnan gar ya heulof yageuf lar nae heulof ya canlar yawduir muiq tiq hmq nya laer. Khoermirnae ngar iqnan aqda saqlor jawrgar oe nae bawqdzaq nae mirnuiv khof ngaq-euq arkhof 66 khof byan ngae, zaqlanr shar anr nae barti smr siq siq barti 15 16 shar anr nae, kar nar bala jawrnan tiqjawr tiqnan tiqnan Jarlif dzaw-ir nae, 12 siq siq barti 19-anr ircuf shawr le. Kar nar ircuf shawr nae, kar nar 12 siq siq barti 30 nar ba, ngaq-euq ngaqma maqjawr nga laer ngaqda ngaqma ngaq-euq bardov, ngaq miqzaq ngaq-euq zaq ngaq-euq puzaq daezaq aqyuif aqtsu jawrgar le nae dzoeq mawf jawrgar le nae garjir sarcir kaq-ir aqyuif jir bi lar nae, kar nar nyiq kawv tiqkawv nar ngar ngaq nae daefle-eu jawrle-eu heu-aq lawr-iq. Dzeurlef ngae ngaq nae daef-eu aqjox-awq yadaef mir-a laer, aqjox-awq yajawr mir laer nawmaf-euq jeqhu sarcir kaq nae iqbax pyaeq ma daef saqlor maqshir jir lawr. Ngar zaqmiqzaq jir yasheuq nya ghawqmyani lawr. Khoermirnae pawqlawq tawq jawr ngar zaqmiqzaq ghawqmya yasheuq mirnae, kar nar miqzaq ghawqmya sheuq nae yajawr. Jawr nar kawr jir yawbanq mae lor laer yawnar le-eu kar nar, maqsiq nya lar khoer sheuq-aq maqbanq laer aer mirnae, khoer hmq-aq bidzae nae nymr-awr nar ngaq miqzaq tiq ghaq tav maqjawr. Ngaq miqzaq shuir tur lar ghaq teughaq mae ngaq miqzaq lawr-iq. Teu tiq ghaq tawr jawr taef mae lawr-iq. Teumirnae teughaq ngaq miqzaq ma. Kar nar khoermirnae nymr-anr zaqlanr anrlar nae aqduimaf jir ngar jir zaqlanr anrlar nae aqda-euq saqlaq lor jawr-aer oe nae gar aqduimaf-euq Miqyaer garkawv baw caw tae nae ya ur ya jawr lar jir narkanr uqduq shir nya. Nuinanq nuiyu anrlar nae yawqjeq nav noeqpov noeqpar mrlar jir ni ngaq jir-euq nuima lafkhoer zifdan ni laqkhaq caer tavni jav mir-a lawr-iq. Khoernar nyiq kawv tiqkawv nar, ngaq nae daef dzeur laf-euq-aq daefjawf daefpyaev ghawf jav laer daeftsaq ghawf jav laer jav mae. Nyiq jeq tiqjeq nar paq muir daq lawr, paq daq nae maerjir daq laer-awq aer mae lawr. Tiqdeuq navbeu nar ngamaf lawrmir kaq nar paq daq-eu laer kur la nar, aqduimaf tser-eu deuq nga nar, maerjir daq-eu laer kur mae lawr, maerjir lef laer lawr, nar kur-awq daq laer, khoerlof daqdar daef-eu yawtsaq yawdawr yawmuiq yawcawv kar, aqgeu jeq ngaq nae mrlef-euq dzeur laf ngae, mrlef-euq taq aqjox ya mr mir-a laer teudeuq nar, aqduimaf yawqha nav jawrgar gar saqcir kaq-anr nae yawqha miqshi iqbax pyaeq ma de laer ngaq nae kar mr kharshar heu nar taf nga jir maqmr maqshar ma laer lawr, teu garkawv teu lawr. Gar nar smq kawv tiqkawv nar khawf, aqjeq nga lawr, ngar teugar ngamaf-euq arpeu maerpar lof-aer khoer arpeu maerpar lof-aer teugar nav-aer peu-awr nae paqlaq naeq-euq paqlaq beutsawr nae garkawv jav-aer nae, khoerjeq la nuima maqsaer nya laer ngamaf cawq naeq-aer tov-eu arnuiv-awq parya nir-a laer lawr-eq. Arnuiv-awq ya nir-a, arnuiv-awq parya dawr haw laer parya dawr nae khoermir-aer, khoerjir maqtsaq maqdawr maqmuiq tiqjeq mir-a laer lawr siqnya lar nae khoerjir ni-eu, nawmaf nawr gar oedeuq nawr maqdawr lawr, aqyuif nyir dawr jawrlaw maqsiq, aqma da jawrlaw maqsiq-ar lawr, khoerjir maqmuiq tiq hmq mae aer lawr khoermir-aer, tiq ghaq maqbi dzaq maqbi dawr mawf, paqlaq muir jir maqbi daq mawf laer maqhuiq maqnyir jir maqbi sheuq mawf nya-ar lawr, ngaq lor ngar aqtov yaf geuf ma de, ngaq lor taqjanr laer aer le-aer lawr-eq. Yawqjeq nar iqbax pyaeq ma ngaq lor taqpyeuf-euq laer lawr. Zaqmiq aqjir cawq sheuq nga laer nawmaf aqbur jir taqmr dzaq-ir laer aer le nga lawr, maqbi mr dzaq-ir mawf nya. Mr dzaq-ir nar lof ya shaq laer lawr, aqbawr geuf lof ya shaq mae lor. Haeq heu tov yaf geuf mawf nya khoermir-aer, ngar heulof janrmir-aer yawqjeq nav nae ngaq nae mrle sharle dav maqtsaq maqdawr khawf ghawqmya jav mae laer. Aerkhawf ni iqnan taf nar ngar jir yawtsaq yawdawr yawmuiq yawjaq paw noeqpov noeqpar-anr nae ngar heulof daef dav ma laer, ngar jir yawqha nav-euq miqshi tov-aer-euq sarcir ka nae aqda saqlor miqshi awqsaq-euq sarcir ka nae iqbax pyaeq ma laer khoermir nawmaf-anr khoermir-aer, yawqha nav tiqtanr miq tiq yar yo nawmaf nar zaqmiq zaqyo aqnyir deuq-aq ngamaf khoerjeq-a tsawrmawq mawq-aer deuq-aq aqnyir deuq ya dzaw laer, zaqguq deuq ghawq ni tsawrmawq ya dzaw laer jav mae. Huiq nyir dzaw, nyir-euq huiq dzaw laer aer nga lawr. Khoermirnae tsawrhaqzaq khoerjeq mae lawr, tsawrmawq deuq taef-awr siqnya laer maqngar maqsiqnya khawf tsawrmawq ya mawq-ir mir-aer. Aerkhawf ni ngar iqnan heulof-aer-euq, heulof-eu gar zanqzanr ya urler nae gar yageuf yajawr le-euq ghaq ngaq-anr nuicuir taef nav khanr shir maqngeur nya. Ngaq-euq arlavsmr law-awr mir-a ngaq daefle-eu lawr-iq aqjox mir-a arlavsmr law nae ngar heugar maqurle ni heulof maqjawr lawr ni ngar heujeq maqgeuf le-awr nar ngar heulof jawrjawr pyaer daef nae-euq yawqjeq yawbanq lanr daef nawr ngar ngaq nae nuima noeq-a iqnan lof heulof shawrjaev ni maqya daef maqya jawr mir ngar laqkhaq maqcaer law nya nar laqkhaq caer iqnan laqkhaq caer jeq jav nga nar nuima noeqtmq jeq jav ngaq-anr iqnan jav nya lawr-iq. Heulof garkawv heulof lof muiq law hawr mir-a laer nuinanq aqdirmaf heulof urler urler nae zaqlanr-anr nar nuinanq nuiyu javlar nae tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu nuigaq shaqcoer jav nae tiq ghaq tirghaq lawr, tiq ghaq tirghaq miqzaq gaq maqaer, cawq-awr gaq maqaer yawqjeq nav byanlar jir mirnae-eu ngaq jir laqkhaq caer nya lawr khoermir-aer tov nar khawf ngar jir heu mae lafkhoer nawmaf-anr yawqha nav gaq gar heu mae aernaeq nar ghaq ma de guiqlanq-eu ma de laer. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Mae aqpiq jir tiqpov lar dav-awr nae guiqlanq sharnaeq mawf nya arlawq. Aqpiq jir tiqpov lar dav-awr nae khoerjeq de byacaevni mawrlar, Miqyaer-euq zaq geuflar-eu naeq-aer nuinanq nuiyu anrlar-awr nae laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae lawr. De, miqzaq ngaq ghaq byan beu arlawq beu geu, sheuq paqdaq aerma, kharngeur-eu jeq daefjawf daefcawv taq-euq khoer-aq laeq-ir mir-a laer ngeur lawnmr-aq, Yeqsur maqsiq nya nar nuinanq nuiyu tov maqanr-a. Nuima huiq-eu lafkhoer laeq-ir khawf laeq-ir-euq maqgeuf aqjox-aer yapyuq paq nga laer. Aerkhawf aqyawf arlawq nuima shawrjaev ni-euq narhaq le mae. Lof-aer gar Kalizaq geuf nya mae laf, ircuf shawr nya mae laf aernar, maqsiq nya ngae kharmr-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer iqbax pyaeq-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae nuikhanr shir nya laqkhaq caer nya arlawq khoerjeq nyiq ghaq luf Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae ircuf shawr-awr nae nar maeqhu paw, de, ngar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can gar tiqgar sar tiqgar tiqkawv lof-aer ya can nga laer aernaeq le arlawq. Teumirnae haeq aqyawfnyaf de khoerjeq baqgo kaq-anr garjanr ngae khawf, puqlanq siq smrmuiq smrbaw deuq uiqlar taq-awr nae, haeqlof-aer nuinanq nuiyu-anr nae dawqtsaf dawqdzanr mr mae. De Kalizaq geuf-ir ma, yawmuiq mir-a, yawmuiq mae laer. Teumirnae tiqgar taef-aer maqngeur, ghawqmya gar Miqyaer jawrpaw ghoflar taef-a laer jan ma. Aqmeq. De teumirnae aqduimaf ghaqdoer maqdoer ni guiqlanq dawqmaeq kar-eu. Haeqnymr aqlaf cawqja dovlaf-awr nae tiqkawv lof-aer lawq lawq-aer guiqlanq sharnaeq ma arlawq. Aqbawr lawqgeu hawr aqpiq gharduq ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq ngaq ha aqbawr aqyawf nawq-anr siqnya lar-eu sarkir kamq gar ngaq ha yagaq-eu ma. Sarkir kamq-eu teu-aq, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Or, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Yawqha yawqha yawduq lavbaw-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Aqda-or, nar maeqhu paw ngaq ha-anr pyeuflar-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqghaq yawq-anr khawf pyeuflar, heupov taef-aer maqngeur, yawqpov yawq, heujeq taef-aer maqngeur, yawqjeq yawq khawf pyeuflar mae laer, yaerdan-eu dawq ngaeq-eu lof khawf dur-eu mae. Teumirnae, Aqda-or, aqbawr hawr aqpiq aqyawf nya-anr tsawrkhof khawvlar-eu khawf, jawrmuiq jawrshar dovdov-aer nuima sarsar, nuima zifdan ni jawrshar dovdov-aer daefnya ni, nar zaqmiq zaqyo maqjan-eu tsawrhaq deuq khawfni janlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq jan ziflar-awr nae, Aqda-or, aqyawf ha-euq paeqzaq-anr nae nawq-euq dawqdzawr nawq-eu gar mr-eu tsawrhaq khawf dovlarni, nawr tsaqtsov-awr nae kur naeq-awq laer nawq-anr tanqshar ma. Or, Aqda-or, nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq. Tsawrkhof khawvlar-eu gar nawq-anr siqnya lar-eu arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya ni, Aqda-or, nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq. Nuima lafkhoer nawq-anr sharpov luf-eu, nawq-anr tanqshar luf-eu jeq-anr shardawq narhaq-awr nae, nawr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bi keuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer nae guiqlanq ma laer aernaeq ma mae arlawq. Nar, uqshoe tiqjeq maqaer nya. Aqyawfnyaf yawqnan navluf maqngeur lawr hawr khawf heu ngae nan-aq lawr. Bala tiqsiq-anr tiqpov dzawle-eu aqyawfnyaf jir dzawle le jir bi oe ma laq? Bi oe nar lafkhawf taef-aer nae hageuf naeq ma ma arlawq. Haleluya! Heugar nawmaf-anr aer pantaq-eu mirnae heugar ABS kof dzaw-eu deuq-aq, aqpiq taeq-awr nae kawqpyur jur ni-euq uqshoe mrshawq yaeflaf-anr keuvni tserlaf-anr, arcuiv aqzaq huiq zaqnyir tser-euq mya nawmaf arcuiv gaq dzaeq-eu jeq mya. Aerkhawf khoerdeuq-anr taq aernaeq-ir de nymr aqyawfmaf myavnav nav-eu baw mawr lawr arlawq. De khoerjeq miqdzaq garkawv arcuiv jav nga. Aerkhawf Yeqsur ghaqler mae. Aqmeq. Yapuq yamawr ngae ghaq maqbaq arlawq. De khoerjeq yawtsaef yawlmr dza-eu teu lawr nyiq jeq jav nga. Tiqjeq-aq thermometer-eu aer sher. Thermometer siqnya ma laq? Aqsur siqnya thermometer. Thermometer nar khoerjeq วัดไข้ lawr. Arpyaq pyaq lar ngae siqnya lar ma nymr paq aqsur siqnya thermo วัดไข้. Khoerjeq lawr, ir ngae laer lafnoer janr, aqlaf janr myavpyawq ciqdaq-eu khoer khawfni-eu, 37-eu lafov paw nar jawrshar dov nga laer aer jeq pyeuf-a. Nar 38, 39, 40 laer nar ไข้ขึ้น yawsaf yawlanr lanr nga lawr lawq. Khoergar thermometer anr ghae-a khoer. Thermometer nar yawtsaef yawlmr tser-eu jeq arlawq, dza-eu jeq, sav-eu jeq laer khawf pyeuf nga. Teumirnae thermometer-eu aer sher. Paqlaq dawq ngaeq nya lar mya nyiq pov-a. Aqtaq-aer khawf tov ngaeq-a arlawq. Khoerjeq nar nyiq jeq tiqjeq nga lar mar-iq, yawkhar maqya gaq. Heudawq thermostat aer sher. Thermostat. Aerni ghaq lof dur nya arlawq, dawq jav laf teulof-aer jav jav. Thermostat nar teukhawf yawtsaef yawlmr tser-eu mae. Aerkhawf yawtsaef yawlmr tser-eu teu-aq aqjox beugar nga aernar, thermometer-aq jawqlawr jawrlawr yawlanr arnavni lanr nya laer toeqmaeq naeqlaf. Teumirnae thermometer teu-aq aqyawf-euq nanqmyaq lawr, jawqlawr jawrlanr navni jav. Aerkhawf thermostat nga laer mar-iq, haegar เครื่องแอร์ yawqhmq navluf anrluf-aq thermostat. Thermostat nga laer mar-iq, yawtsaef yawlmr teu jawqlawr jawrlawr nav maqbi jav ni, jawqlawr jawrlawr teu-aq ngaq-euq navni bi jav le laer aer nga. Aermawf-aq, yawsaf saf nya. Aerkhawf yawsaf maqbi saf ni 25 องศา bi jav le laer aernar, thermostat teu nae aertsaev taq-awr nae dartsaev taq-awr nae 25 laer dawv nar, haeq yawtsaef khoer 25-anr nae maqbi le dzaeq ni-euq, 25-anr bi jav-awr nae jawqlawr jawrlawr aqyawf-euq dawqpae kharjawr-eu khoer-aq, 25 bi pyeuflar ni aqyawf gar mrluf-aq. Aqgeu hmq poeqdzaeq-eu jeq, aqgeu hmq yardzaeq-eu jeq, thermometer hawr thermostat nae ngae. Thermostat poeqdzaeq mae. Thermometer-aq, aqyawf tiq hmq taef-aer sanqdur lof-aer yur-awr nae can nya laer yurtaq-awr nae, teunav nav maqpoeq-a. Nar jawqlawr jawrlawr navjav-eu arnavni lanr nga laer nar-aq, aernaeq laf-eu gardanr tsoeq nga lawr. Aerkhawf, yawlanr lanr-eu khoer yawtsaef lavtsaef nya mae laq? Maq lavtsaef nya. Aerkhawf thermostat teu-aq, jawqlawr jawrlawr navni maqbi jav ni, jawqlawr jawrlawr teu-aq aqdui navni bi jav le laer. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, thermostat teu-aq aqyawf ha yawqha taef-aer maqyawf nya. Miqdzaq-anr ya tsoftsaf-a. Khoerba miqdzaq lar-eu dawqpaeq duqpur-anr tsoftsaf-awr nae taef-aer-eu khoerjeq lawr, yawtsaef yawlmr teu-anr dzanya-awr nae yawtsaef bitsaef-ir ni mrnya. Haeq ngar narhaq nya. Nawr aqgeu jeq pyeufle, thermometer pyeufle laq, thermostat pyeufle laq? Nawr jawqlawq jawrlawr navni taef-aer jav-eu, jawqlawq jawrlawr daef-eu lof-aer daefcaw-eu tsawrhaq pyeufle laq? Maqngeur nar, nawr jawqlawq jawrlawr nawr tsaq mae laer siqnya-eu baqda mirnae, jawqlawq jawrlawr teu nawr tsaef-eu lof-aer bitsaef larni-euq ardzaeq lanr-eu teu bi ga awvle-awr nae yawtsof tsof-aer yawtsaef tsaef-aer bidaef ni jan-eu tsawrhaq pyeufle laq? Aqgeu jeq pyeuf-eu tsaq nya? Thermometer laq, maqngeur nar thermostat laq? Thermostat pyeuf-eu tsaq mae de. Aqdui jawqlawq jawrlawr navni bijav-eu maqngeur. Jawqlawq jawrlawr teu aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr nae aqdui khar ghaenya-eu lof-aer aqdui guiqlanq ya pyeuf-a. Aqmeq. Mrshawq gar ABS kuf-ur dzaw-eu saqlaqma tiq ghaq aer-a. Aqyawf kawvlawr deuq naeq-aer cawqcawq, Kalizaq maqngeur deuq naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, yawbui bui ngae, jirbaq dawr-awq, jirbaq dawr-awq laer siqnaeq lar jeq. Nar ardanq bae ngae nae aqyawf maqdawr laer nae, aqjeq mirnae maqdawr-a, Kalizaq le, Kalizaq mir maqdawr aernar, yawbae ngae-aq, Kalizaq nuideuq khawf dawr-eu mirnae, khoerghaq dawr mae mar-ir laer aer-eu. Arsaq saqlar ngae-aq, Kalizaq deuq heugar bui-ir nar, tiq ghaq-iq maqdawr ni, Kalizaq maqngeur-eu deuq khawfni, Kalizaq deuq-anr maqdawr nga laer hawhaw-aer maqdawr ni pyeuflar laer lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ghae. Haleluya! De teumirnae saqlaqma khoerghaq thermometer taef-aer maqngeur, aqcawq dawr nga laer dawr-eu maqngeur, aqcawq pyeuf nga laer pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf zif-eu baqdanae, aqyawf thermostat pyeuf-awr nae, aqyawf yawshawr shawr-aer daef-eu lof-aer aqyawf taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq yawshawr shawr-aer daefni guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, ngar aer sher, thermometer taef-aer maqngeur, thermostat pyeufle. Ngar Miqyaer-euq baoq baqdanae thermostat pyeuf ma. Tov ngaeq ngaeq-aer canler gar aqjeq stat stat laer aer jawrle nawr, narhaq lar ngae ya jamaeq naeq nga lawr. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui thermostat pyeufnya mae de. Haeqnymr Kalizaq jan-eu jeq heudmq mrler ma de, heudmq bafdov laf, heudmq de, heudmq de. Dzeurlaf ngae pov, nyiq yamq yur-awr nae yawbae kawv-anr dzawle arlawq, yaerbof-eu garkawv arlawq. Kalizaq jan-eu jeq heudmq de, maeqshi paw lafyaq arbar anr nga lawr, uqyoeq nae janr taq-euq heu hmq de, heu hmq pan-awr nae, nar khoerjeq sanqbof garkawv hawr-eu sanqbof myavpyawq laer aer gar tiqpov pan sher de. Garkawv hawr-eu sanqbof myavpyawq laer aer gar, khoerjeq heu smr khof-eu lafkhoer garkawv 12 kawv ya dzaw jir-aq arlawq, Kalizaq jan-eu jeq garkawv kawv ma 12 kawv arlawq. Nar garkawv kawv ma heudeuq aqjir jeq garkawv nga laer tiqpov hawma haeq. De pantsaq taq nga laq, arcar mar tiqpov cu hu naeq-awr nae pantsaq taq nar lafma diq naeq de. Pantsaq taq nga laq laer, pantsaq taq nar lafma diq naeq. Maqya shafdawr-ar de, maqya shafdawr taq shafdawr. Ok. Ok. Mae, garkawv hawr-eu sanqbof myavpyawq yawbae kawv aqjeq garkawv nga. Yaerbof Jarlif-euq garkawv hawcaw luf ma laq. Nyiq kawv tiqkawv lawr, Miqyaer-euq garkawv. Smq kawv tiqkawv lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv. Oeq kawv tiqkawv lawr, Yawshawr Saflar Yawsanr Miqyaer-euq garkawv. Haeq tsuif nuikhof-aq heu oeq kawv ya dzaw jir-a de. Nyiq pov oe-euq garkawv ardanq bae-eu kawv-anr jawr-eu maqjir ler-a siq teumirnae, maeqhu paw nar parya lafkawr nga arlawq. Narni yaqkhof ya dzaw-eu de. Ngaq kawv tiqkawv aqjeq nga. Mqtav ghaqkhaer-euq garkawv kof kawv tiqkawv, naef Saqdaq-euq garkawv shif kawv tiqkawv, tsawrhaqzaq-euq garkawv yaef kawv tiqkawv, iqbax-euq garkawv arlawq. Teumirnae ni yaqkhof-aq, ngaq kawv tiqkawv nae yaef kawv tiqkawv-anr keuvni, nar ปี 3 ngae nymq-mr ปี 1 dzaw deuq-anr dawqpae taq-awr nae aer le de. ปี 2 ปี 3 deuq lawr nmr dzaw jir ngaq lawr heu de. Ghoeq kawv tiqkawv, kakhof-eu jeq-euq garkawv, tser kawv tiqkawv, Kalizaq armur-euq garkawv 11 kawv tiqkawv, Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu garkawv 12 kawv tiqkawv, aqkar keuvle-eu jeq-euq garkawv. Teumirnae, iqnan-aq, yaerbof Jarlif-euq garkawv dzawjir ma de. Yaerbof Jarlif-euq garkawv arlawq dzeurlaf ngae pov naqliq oeq laf arlawq aerghaq yur-awr nae heu dzaw-eu aerkhawf ni, heupov hawr yawshuif shuif-aer oe-euq armyav ghaq anr le laer tiqpov aqlaf baqdir naeqlaf sher. Heupov hawr oe-eu yawmyaq nga, heupov hawr taef-aer oe-eu khawf ni lafkhawf taef-aer nae hageuf ma mar-ir arlawq. Hageuf ma, haleluya. Uqshoe bi sawr haw ngae, dawqtawvluf, ABS kof kharngeur-eu sawr nar 300 ghaq dzaeq-ir jeq nga laer aer jawr mir-a. Aqde, haleluya. De khoerjeq Miqyaer-euq dawq bi noeq-ir kar-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq de. Teumirnae aerkhawf iqnan haeq gar dzawdeuv tiq arlawq yaerbof Jarlif-euq garkawv heu yawkawr kawr-aer ya ir jir nga de. Aqduimaf heugar dzaw deuq-aq yawnya deuq mae laer aer-eu ba aqya gaq le le nga. Arlawq ngeur lawr nawr tiqbyan ni tiqbyan tiqlof heugar ABS oeq dzaw deuq heu garkawv tiqkawv de, naqliq 16 laf aerghaq, bala nyiq siq lawr, tiqjawr-anr, tiqjawr-anr naqliq 2 laf, 16 dzaw bala nyiq siq byanni. Teumirnae 16 laer aer nga nar, 20 khawf byanler nga lawr. Naqliq 20 laf ghae-awr nae dzaw jir-eu heu aqduimaf deuq heugar deuq jawr deuq-aq yawnya mirnae naqliq 1 laf lafkhoer taef-aer dzaw jir ma. Aqmeq. Khoerjeq lawr, teumirnae arcuiv ya irkawr-eu mirnae aryamq bif-eu maqdan nar gui tser haw-ir de. Khoerjeq heugar tiqbyan ni dzaw deuq-aq yaerbof ardeuv aqyawf deuv aqyawf pan pan-aer aqjeq laer aermawf nya laer ja sawr ja sawr-aer ghaq yur yur jawr nya mirnae arcuiv maqgar dzaeq nya aryamq dzerdzaq nae arnar. Aerkhawf aqduimaf tsawrkhav khavlar-eu deuq dzaw mirnae teunav nav aryamq yur-eu maqjav-eu mirnae khawf ni aqduimaf ghovshaw mae arlawq. Ok, maeqhu paw ir ma de haeq gar, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni tiqkawv lof-aer gui ma mawr ma laq, hawmawr luf ma laq, yawqghaq navluf de. Mawrjir nar tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer nae bi noeqdov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf guf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq-eu, parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif heudeuq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Haeqgar ya aer nar, yaerbof Jarlif heu gardanr ngaq jeq tsoeq-a laer aertaq, ngaq jeq taef lawnmr maqngeur ya. Aerkhawf heudeuq taef aer ngae, gardanr ngaq jeq tsoeq-eu ngaq maeqnaeq aer cawsher. Yaerbof-aq, gardanr heu ngaq jeq tsoeq-eu mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, maeqbawq bif-eu. Smr, maeqpar naeq-eu. Oeq, maeqbymr naeq-eu. Ngaq, maeqbyan naeq-eu. Ok, aqduimaf noeqtaq jir maeq arlawq. Sawf ma de. Ok, yaerbof heu gardanr tsoeq-eu ngaq jeq aqjeq jeq-a laer tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, maeqbawq bif-eu. Smr, maeqpar naeq-eu. Oe, maeqbymr naeq-eu. Ngaq, maeqbyan naeq-eu de. Khoerjeq aqyawf jeq aqyawf-aer aer-eu maqdan mirnae haeqgar maeqhu paw yawkawr kawr-aer ir ghae ma arlawq. Yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof mae. Tiq nyiq smr, Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Yaerbof Jarlif-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq sanqbof mirnae, Miqyaer-euq sanqbof mae. Miqyaer nae bi noeqdov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Teu 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 arlawq. Teumirnae, Jarlif laer khawf kur, yaerbof laer khawf kur nga lawr arlawq. Jarlif teu nar Latin Sanskrit nga. Jar nar jar-awq, lif nar beu ลิขิต arlawq. ลิขิตแห่งเจ้า laer aermawf nga. ลิขิต aernar sanqbof bof-eu laer aermawf nga. Teumirnae ลิขิตแห่งเจ้า, jar-awq lif arlawq. Nar teumirnae aqkaq aqdawq yurpyeuf nga, Jarlif laer yurpyeuf laf nga lawr arlawq. Nar lafbui mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq deuq nae arma yaerbof yurdov ngae, yurdov ngae, Aqyawfmaf-anr maqghov lar nya jeq, aqjeq jar aqjeq lif laer aer le teu. Nar aqjeq-anr aermawf le aernar, haer Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-eu sanqbof-anr laer aernar, haer yaerbof mir-a lawr laer tiqpov taef-a. Teumirnae yaerbof laer aernar, Miqyaer-euq sanqbof arlawq. Ya'aer bar-or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr Yeqsur garkawv, ya'aer bar-or yaerbof. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aernar, yaerbof heu aqjeq-a laer, Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae. Arlawq de teumirnae aqjox gardanr tsoeq la aernar, ngaq maeq khoer ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Yaerbof gardanr heu ngaq jeq tsoeq-eu mae. Tiq maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, nyiq maeqbawq bif-eu gharduq, smr maeqpar naeq-eu gharduq, oeq maeqbym naeq-eu gharduq, ngaq maeqbyan naeq-eu gharduq. Nar heu teudawq haeq gar lafov haw-ir ma arlawq bi. Mawr ma laq bi guicaw ghae ma de tiq nyiq smr. Gardanr tsoeq duidui-eu mae. Jarlif-aq heudeuq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu Miqyaer-anr cawqcawq-eu. Nyiq, iqbax panmaeq-eu zanrdawq khofdawq tserdawq pyawq haw lof-aer dur mae arlawq. Smr, parbi muiqlar-eu daefpoeq daefpar ni ircuf lof-aer dur mae arlawq. Oe, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu arlawq. Teu-aq, maeqbym naeq-eu gharduq. Ngaq, Kalizaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, teu-aq, maeqbyan naeq-eu gharduq arlawq. Kov, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq-eu arlawq. Teumirnae, khoer ngaq maeq khoer-aq, yaerbof yawshuif heu hmq-anr gui-ir ngae mawr maqdzaeqlar mae de. Ngaq maeq khoer tiqpov par aer ma de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, ให้คำปรึกษา lawr laeq-ir nar laeq-ir mae de laer. Maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, hawr-eu aqjeq-a, maeqbyan naeq-eu arlawq. Ok, maeqhu paw de. Haeqgar zirgaq dzanrgaq heu-aq yawkawr kawr-aer ir nya taef arlawq. Irnuv yawluiv luiv-aer aer ma arlawq. Siq tiq nyiq smr, zirgaq dzanrgaq-anr hawngae zanqler paq-aer ghae-eu mae. Yaerbof Jarlif-aq, tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu tsawrhaq 40 ghaq nae bof-eu mae. Aryamq 1600 ghae-awr bofjir-euq mae. Yaerbof Jarlif yawoer bisiq 1500 khof-anr nae 400 khof yawkaq-anr bof ghaq-awr, Yaerbof Jarlif yawshuif-aq, AD 50 nae 100 khof yawkaq-anr bof-eu mae. Yawawq-aer ya aernar, 1600 khof ghae nae bofjir-eu teu-aq, Yeqsur maqdaef le mirnae, 1500 khof jav ngae nae bof baebae nga. Morseq daef yaf ngae lawr, Morseq nae bof-aq de ardanqbae ngaq pur khoer-aq, Yeqsur maqdaef le mirnae 1500 khof jav ngae nae bof danqbae-awr, bof saqsaq-eu-aq, panmaeq-eu sanqbof AD 100 khof teukaq-anr bofjir-euq laer sawr nga. Teumirnae, maqdaef le mirnae 1500 khof daefle-awr nae 100 khof nar dawqtawvluf armyav khof nya. 1600 khof arlawq. Teumirnae bof-eu aryamq aernar, armyanni la aernar, 1600 khof armyav ghaq ghae-awr nae bof-aq laer, 40 ghaq. Nyiq irma nymr pov-aq, Yaerbof Jarlif smr jeq-eu dawq-anr nae bof-eu mae. Jarlif yawoer-aq, Heqbyaer hawr-eu Aqlaqmaer-euq dawq-anr nae bof-awr, Jarlif yawshuif-aq, Heqlaqsar dawq-anr nae bof-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq ghawqmya jeq-eu dawq-anr nae yurdov taq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Aqkaq dawq-anr nae khawf javlar-euq mae. 1962 khof-anr arlawq, saqlaqlor Pawrluv nae-euq yawbaq khoerdmq lawr de, 1962 khof-anr yurdov nga arlawq de. Armyav jeq dawq-anr nae bof laf laer yaerbof ardanq bae ngae, smr jeq dawq-anr nae aqjeq jeq dawq-a, Heqbyaer, Aqlaqmaer hawr-eu Heqlaqsar dawq-anr nae bof-eu mae arlawq de. Iqnan-aq, ghawqmya tanr jeq-eu dawq, ghawqmya หลายพันภาษา arlawq, khoerjeq ghawqmyani dzer-a siq, dawq maqyurdov. Guiqlanq tiq huiq-aer Aqkaqzaq-aq, smq veu car dovlar ghae nga. Saqlor Pawrluv nae janr-euq hawr-eu saqlor Norghoeq nae yawtur khoerdmq lawr arlawq. Hawr-eu nymq mr khanqgm yaerbof teu laer arlawq. Teu yawmuiq mae de. Yawoer khawf yawmuiq, yawshif khawf yawmuiq mirnae, zmq taq-eu khawf ni-euq armyav veu car jav laer siqnya ma laq? Kharcuiv-eu kof veu car, shif veu car jav de. Nar paqlav-euq ภาษาอังกฤษ lawr, ภาษาฝรั่งเศส yawqjeq yawqmaf sawr ni de, ภาษาอังกฤษ taef-aer 200 jeq aerghaq jav nga. De, teumirnae nar teu gui ngae lawr, aqyawf jeq aqyawf gardanr tsoeq yawmuiq dzerdzaq jav-eu mirnae, khoer gardanr tsoeq-eu hmq yurgeuf nar yawmuiq mae de. Maeq smr, Yaerbof Jarlif 60 pur anr-eu nyiq pav bir pav nya-eu mae. Yawoer 39 pur hawr-eu yawshuif 27 pur. Yaerbof Jarlif-aq, mirtsaq khoertav nae oer dzaeq-eu, anqmuiq dzaeq-eu, dawq ngaeq dawq bav ghawqmya jeq-eu dawq yurdov myaq dzaeq-eu sanqbof mae. Arlawq, de teumirnae, yaerbof mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu, oer dzaeq dzaeq-eu, anqmuiq dzaeq dzaeq-eu, yar dzaeq dzaeq-eu khawf, yaerbof mae. Yawf ngaef-aer bif khawf aqyawf nar poeqdzaeq dzaeq-eu nar yawoer lawr, oer dzaeq dzaeq-eu nar khoer nar, aerma tiqdmq khoer, arlan arlan dawrlar nae-euq arlawq, arjuir arjuir dawrlar nae-euq yabif-a arlawq. Haeq ngar narhaq nya, yaerbof heu dawqtawvluf armyav pur anr-a laer, 66 pur, deuvma armyav deuv anr-a. Deuvma de, 1189 deuv arlawq. Deuvzaq armyav deuv anr-a laer, 3173 deuv anr-eu-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lawnmr-aq, aernya mae laer siqnya ma. Tov nar armyavni parya laejae nya siq. 3172 deuv ya laejae jav nya siq arlawq. Teumirnae nuima maqhuiq nya nya siq arlawq. Yaerbof siqnya jir ma laer nar armyav deuv noeqtaq nya le laer narhaq ngae, 10 deuv par noeqtaq nya-eu khawfni-eu, ghawqmyani ya laejae-eu jav-eu mirnae nuima huiq khar maqza. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Maeqhu paw de. Yawnya nga, yawnya nga. Haeq khoer ngeur lawnmr-aq, khoerjeq nawmaf lof maqnya deuq lawnmr-aq, khoer taef-aer khawfni-eu naqliq 4 laf ya dzaw nga teu khoertaf de. Aerkhawf aqduimaf naqliq 10 นาที maqkeuv ler ni dzaw jir shawq-aq. Teumirnae yawnya nga. Nar ต่อไป jir naqliq 4 laf ya dzaw teu 10 นาที maqdzaeq-ir ni-euq dzaw jir ma arlawq. Haleluya! Aqmeq. Miqyaer yaerbof nae byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Khoerjeq haeq gar maqgui mirnae haeq laer aernaeq nya. Miqyaer garkawv teu aqdui arnavni siqnya-euq le. Yawqjeq navluf-aer siqnya nya mae laq? Yawqjeq navluf-aer maqsiqnya. Aqjeq-anr dur nga aernar, aqburzaq tiq ghaq iqmalavshav lawrdzer jawr nae, khar shuif-anr duqkhanq khanq haw-aer jawr nga. Beukhawf beukhawf-aer lawr. Tiq ghaq le-awr nae narhaq laer, Aqbur, nawr aqjeq janr le laer narhaq naeq nar, ngar duqkhawf duqkhawf-awr nae-euq iqmalavshav ircuf teu ngaq-euq duqkhawf-anr shaev-anr jir le laer pyeufler nya mae-aq? Maqpyeufler nya lawr. Teulof durni aqdui-euq irnuf huiqhuiq taef mirnae, Miqyaer-euq garkawv dawqtawvluf-aer-aq maqsiq jir nya. Aerlaw hawrkhawf maqsiq jir nya-eu mae, maqdzaw nga mae laer tov aer-eu tsaq laq? Maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf-aer maqsiq nya jir law hawrkhawf, siqnya-awr nae gardanr tsoeq-eu jeq, haeq heugar yaerbof-anr panmaeq naeqlaf-euq gar aqdui ya dzaw-eu mae. Aqmeq. De, aqdui-anr bisiq nya mawf-eu jeq, aqdui siqnya par ghae jeq-aq, haeq heugar yaerbof lafkhoer bof-anr taq-euq mirnae, heudeuq aqdui dzaw ngae tiqjawr, tiqzir daef ngae khawf, daefmuiq nya-awr daefpoeq nya-awr, aqkar karzir khawf mrpoeq lafsawq za ma. Aqmeq. Ok. Nar Miqyaer panmaeq-eu aer-eu haeq gar nymq-mr nae ya aer nar, Miqyaer nyiq dzerdzaq-anr nae panmaeq naeqlaf. Kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae hawr-eu, Miqyaer dawq hawr Yeqsur ghoe-awr nae de, haeq gar nymq-mr gui ghae ma arlawq. Miqyaer aqdui-anr panmaeq-awr bimawr naeqlaf-euq mae laer teudawq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr panmaeq-awr bimawr naeqlaf-euq mae. Tiq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr iqbax-euq baoq naef Saqdaq aqlaf kakhof mawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf aqjox-aer ghae-eu Miqyaer le laer aqyawf yawf maqpan naeqlaf nar, aqdui aqyawf-anr siqnya-eu garma maqdanr-a. Arlawq, arho tsawrhaq-anr arnavni siqnya laf? Arho tsawrhaq-euq garkawv siqnya mae laf? ทดสอบ ทดสอบ โอเค โอเค Tiqpov ngar missionary nymr, missionary nymr-anr lof-ir nar, heugar lof-ir ngae-aq, arho tiq maf lawr, ตู้เย็น urler luf-aq, caw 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 ngae-aq, ตู้เย็น heugar byaq uir khair taq-euq khoergar dzaqler law hawr ngaq le. Nar, dzaqler nga laer-aq, ngar byaq uir tsawrtsir tsir mirnae maqngeur. Aerkhawf arho khoerdeuq-anr khawf shaqgaq mirnae maeqnaeq le. Arho, arho baqmaf-or, taqler. Khoer maqya dzaq nga laer heugar shirler jeq pyeuf-a, maqgaq ler naeqlaf. Nar teumirnae daeqnaeq, arho hodoer holaf-or, nawr yashir-a laer maqsiq nya la le lor teu laer maeqnaeq, maqgaq le-a. Nar, khoerlof maqgaq ler nga laer-aq, darkawq yur nae khoer diqtsaev maqlawq, diqtsaev nar laer caevghawq ghae mae. Caevghawq ghae khawfni-eu tiqkhaeq kar-ir nar laer par ghoflar nae par dzaqler-a le. Nar, khoerngae ngaq-anr noeqlar nya. Ngar, hur laer ghae nae arho pyeuf-ir nya lawnmr-aq, arho dawq-eu zmqzmq-aer yamaeq naeq nga teu-aq. Nar, ngaq-euq nuinoeq maqsiq nya beu, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, maeq khawf maeq, daeq khawf daeq, diq khawf diq khawf, maqghov luf shawr ler yaf le. Nar, ngar heugar luf lof-aer ya khawf maqjawr maqdan mirnae, lafnyir dov nae ghoflar ngae-a, arho khoerdeuq byaq uir, ตู้เย็น lafkhoer lawr byaq uir khanr taq ngar jir lavshawr maqdawq lawq naeq hawr ngae nan, garshir uiq shircu taq-awr nae jav-eu maqnga lafkhoer, ghawqjawq jawr-aer, ghawqjawq jawr-aer, ghawqjawq jawr-aer. Iqnan tsawrhaqzaq naef Saqdaq-eu byaq uir-anr leluf-aq, Miqyaer-aq maeqluf mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq maqghov shaw nya. Gurluf mae. Mqjeuq mqtaev taev taev jaqlaer laer ma baw baw-aer khawf, tiqpov-a nar, maqmuiq-eu jeq nga laer aer paq-aer ghae jeq, kharngeur jeq keuvle-awr nae khawf lavtsoeq lar deuq lar coeq lar paq-aer ghae jeq. Aerkhawf tsawrhaqzaq Miqyaer ngaeqmawf-eu aermawf-eu khoer-anr maqghov shaw nya. Teumirnae tsawrhaqzaq shiqbuir lanma-anr irluf gar, naef Saqdaq-euq maeqnan cantae luf gar, shiqshaq nuikhanr maeqnan irluf gar, Miqyaer aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle-aq de. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Yeqsur laer mae. Aqmeq. De teumirnae, aqyawf aqdui-anr aqjox ghae-eu Miqyaer le laer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu-aq, uqdzan dzanlar ngae-aq, yaerbof yaerdawq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur. Aerkhawf aqdir ya aer nar, Yeqsur teu nyiq jeq-anr taef-aer zmq-anr nae maqngeur, yawqjeq yawq-anr zmq-anr nae khawfni-euq, aqyawf daefluf-eu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer ma laer tsawrhaqzaq-anr bisiq nya mawf-eu law hawr nga laer mawrlar-aq. Arlawq teumirnae, haeqgar maeqhu pawpar ir ma kawr sawq-anr de. Tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqmawr nya, maqshar sawr jir nya. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, myavnuiv myavbaef-anr dur-eu mae. Smr, teumirnae aqdui aqyawf-anr yasiq nyani, Miqyaer aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer ghawqmya jeq-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu mae. Ngar jir laejae maqle. Arho-anr panmaeq ghae-eu khoer, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer maeqnaeq khawf ngeur, gur-eu gurnaeq khawf ngeur, diq diq-aer maeqnaeq khawf ngeur. Aerkhawf ngar caevbyov nar, aqyawfmaf khoer par uiqler-awr nae, khoer yashir-eu maqnga lafkhoer. Ngar aer gar gaqler nawr nar-aq, khoerlof maqya shir-eu khoer-a lawq. Ngaq-anr maqguq de ngar aernaeq-euq ma maeq khawf maeq ma. Tsawrhaqzaq shiqbur-anr yashaq-ir ngae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer maqguq-a de. Miqyaer maeqnaeq laf mae, gurgaq naeqlaf mae. Yeqsur bi oe-awr nae-euq shiqbuir lanma-anr taq ir ler laer lavtsoeq ler-awr nae lar-awq. Daef-eu jawrduq-anr ngaq-euq maeqnan can tae lar-awq laer siqkhof laf le ni gharduq, ghawqmya jeq-anr zmq-awr nae panmaeq naeqlaf-euq mae. Nar teumirnae maeqhu paw-aq, Miqyaer aqyawf yawf aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-euq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu. Teumirnae panmaeq naeqlaf-eu nyiq jeq ngaq maeqnan aer caw de. Miqyaer aqyawf yawf aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq nyiq jeq. Tiq, kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-euq mae. Nyiq, byacaevni noeqbanq paq-aer maqghae ni panmaeq naeqlaf-euq mae. De, Miqyaer aqyawf daefluf le, jawrluf le, mqbae mirbae aqyawf nae bae-euq le, tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae bae-euq le laer, aqyawf tsawrhaqzaq-anr bisiq nya-eu mawf-eu mirnae, nyiq jeq nae panmaeq naeqlaf. Kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr zmq-awr nae panmaeq naeqlaf-eu tiq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, byacaevni noeqbanq paq-aer maqghae ni, yawawq awq-aer ghovshaw nya paq-aer byacaevni panmaeq naeqlaf-euq laer. Nymr pov-aq, Miqyaer kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-euq mae laer aer sher bi. Tiq, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr nae aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-euq khawf, kakhof-eu jeq zani maqloq-a. De, nawr nanrma bala-anr hawngae, gawqjawq ghaqlawq-anr hawngae, tiq ghaq-iq nae maqbae lawnmr-aq, heulof-aer maqjav nya. Miqyaer nae bae-euq nga laer uqduq duq lar ngae-aq, nuinoeq heulof-aer bi saqlar-eu, bi noeq saqlar-eu, bi ghovshaw lar-eu laer, Miqyaer mqmir nanrma bala boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr nae, ngar daefluf jawrluf ma de, ngaq nae bae-eu ma de laer toeqmaeq naeqlaf luf-eu mae. Maqsiq mirtsaq khoertav naqliq armyav hmq jav-eu jeq-aq, heu hanr armyav hmq jav-eu jeq-aq gar, tiq ghaq tiqsiq laer sawr khawf, 150 aer-awq. Kharcuiv 120 siq-aer-awq. Tiqsiq navnav tsawrhaq nae maqjanr-euq gar dovlar taq-euq naqliq jav dur laf? Maqjav-eu, jav dur nawq. Maqngeur nar, aqduimaf jawrgar maqjav-eu khawf, jeqha meuq-eu lafkhoer nmr-aq tiqsiq lawnmr-aq jav dur nawq arlawq. Jeqha meuq meuq lanni ler. Maqngeur, taqmir khanq khanq lanni aer-awq, tiqsiq-aq jav dur nawq. Taqmir khanq khanq lanni khawf ler. Maqngeur nar, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf yawqkhanq navluf lafkhoer-aq, tsawrhaq nae maqjanr-euq naqliq tiqsiq jav dur nawq. Teunar nar duq le laf nawmaf-euq. Duq-awq, duq-awq. Maqjav. Teulof durni, tiq ghaq nae maqbae-euq gar dovlar taq-euq maqjav. Mqmir nanrma bala boeqboeq luvluv khawf Miqyaer nae bae-eu nga laer, bi noeq siq bi noeq mawr-eu laer, Miqyaer boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr nae aqyawf yawf panmaeq naeqlaf luf-a. Ngar jawrluf ma de tsawrhaqzaq-or, ngar daefluf ma de. Aerlaw hawrkhawf ni tiqdzerdzaq-anr ya aernar, boeqboeq luvluv-anr haw-awr nae taef-aer, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma laer kakhof-eu jeq zanya mae laf? Maqza nya, maqloq-a, maqloq-eu. Maqloq-eu maqngeur de, maqloq-a. ไม่พอ ไม่เพียงพอ เพื่อจะรับความรอด De teumirnae boeqboeq luvluv teu Miqyaer jawr ma laer, aqyawf yawf bisiq nya-eu gharduq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, sharnoeq sharsawr nya-eu tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr pawnae, aerkhawf tsawrhaqzaq yawqha-euq zaqsiq tsawrganr taef-aer ghoe-awr nae Miqyaer-anr maqpov mawrnya, cawqcawq ni maqloq-a. Arlawq, boeqboeq luvluv mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq sharnoeq sharsawr ngae khawf ni-eu, uqshoe aer-eu lof-aer lawr. naqliq tiq ghaq nae maqjanr-euq naqliq tiqsiq maqjav lof-aer durni, boeqboeq luvluv khawf, tiq ghaq maqjanr-eu gar, tiq ghaq nae maqbae-eu gar maqjav lar nya laer, bi noeqdov bi sawrdov-eu laer, tsawrhaqzaq de, maqdzaw maqsawr, sanqbof tiqbof-iq maqsiq nya-eu bawrtsanq-eu tsawrhaq khawfni bae-euq ghaq jawr nga laer, aqyawf maqaer luf-a, ngaeqluf-a. Aqkaqzaq khawfni-eu sanqbof maqya dzaw ngae nae, aqpoeq Miqyaer jawr, aqpoeq Miqyaer nae bae-euq laer aer-eu mae. Teu-aq, tsawrhaqzaq laer zaqle-euq nar, tsawrhaqzaq mawrlar jeq-anr haw-awr, yawqha-euq irnmf nae sharnoeq sharsawr ngae, bae-euq ghaq jawr nga laer, teunav nav duq yawrni kakhof-eu jeq zani maqmuiq maqlof keuv nga laer-aq, jawr nga laer hawmawr nya-euq mae. Teumirnae, Miqyaer kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-aq, tiq aqjeq laer, boeqboeq luvluv, nyiq, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr, smr aqjeq nga, tserpav birpav nya-eu zaqsiq nuisiq, siqnya-eu nuima, arlawq, siqnya-eu nuima, aqdui มีจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึก aqdui zaqsiq nuisiq de, uqshoe-aq zaqsiq tsawrganr nga. Aerkhawf ni-eu, ngar aernaeq nya, naef maqjawr-a, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu deuq khawf ni-eu, aqcawq povtser khawf gar aernar aer ma. Aqyawfmaf naef maqjawr-a, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu deuq aqyawfmaf-anr lavguv naeq nar, aqdui da-or, Miqyaer-or laer kurlar nga jeq. Teumirnae, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer maqjawr-a, naef maqjawr-a laer aerkhawf ni-eu, khoer tsawqguv-ir nar lawr, arlawq, haeqgar lafkhoer paq zaftaq-euq zaqsiq nuisiq khoer lawr, จิตใต้สำนึก ลึกๆ บอกเราว่า มีผู้ที่มีอำนาจเหนือจักรวาล arlawq. Teumirnae, zaqsiq nuisiq จิตใต้สำนึก de khoerjeq, aqdui tsawrhaqzaq จิตใต้สำนึก hawr-eu, maqngeur nar สามัญสำนึก laer khawf kur nga lawr. Jeqzaq nga laer mar-iq สัญชาตญาณ anr mae. สัญชาตญาณ nar, aqgeu ngae yamq-anr aqgar yajawr aqjeq yapov dzaq-ir-eu, zaqciq zaqcu mr-eu teu สัญชาตญาณ. Tsawrhaqzaq สัญชาตญาณ taef-aer maqngeur-eu, จิตใต้สำนึก anr nga, สามัญสำนึก de khoerjeq, สัญชาตญาณ nar, nuisiq nga, jeqzaq khawf nuisiq anr nga. De, nuisiq khoer-aq, zaq jov-aer zaqciq zaqcu jov maf jov pov dzaq-eu laer, khoerjeq lawr, สัญชาตญาณ. Aerkhawf tsawrhaqzaq สัญชาตญาณ taef-aer maqngeur-eu, zaqsiq anr nga, lafkhoer paw-eu จิตใต้สำนึก khoer hmq lawr, zaqsiq khoer hmq, aer ma, aqgeu jeq tsaq-eu maqtsaq-eu, khaqlaq teu aqgeu jeq tsaq-eu maqtsaq-eu laer siqnya mae-aq? Tsawrhaq-anr kawf saef dzaq nar, tsawrhaq-anr saef nar maqmuiq-a laer siqnya mae-aq? Maqsiqnya. Tsawrhaq siqnya mae laq? Arnav doer-eu lawr hawr khawf ni-euq, arnavni ghae-eu tsawrhaq lawr hawr khawf, tsawrhaq-anr lavsaef nar haeq khoer mae. Zaqsiq nuisiq-eu lafkhoer-aq, maqtsaq yar teu-aq, maq lavsaef khmq law-a teu-a laer. Nar, arlawv lawv-aer nar zaqsiq nuisiq teu ghanr-ir nya nga lawr, zanr-ir nya nga lawr, ghanrler nya nga lawr. Khavler nar beu, tiq yar saef-eu khawf ni tiqjeq maqnoeq lar nya laer aer khoerdeuq-aq haeq khoer nga, zaqsiq nuisiq ghanr-ir-eu. Aerkhawf ardanq bae ngae saef bae bae ngae khoerlof ghae mae laq khoerghaq? Khoerlof maqghae-a. De, teu iqbax mr-eu jir tov lof pyeuf-ir nya de, zaqsiq nuisiq teu mr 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 nar, zaqsiq nuisiq teu zanr-ir-awr nae, ghanrler-awr nae, tsaeqka-eu lof-aer khavler-awr nae, shaqnar maqnoeq-eu lof pyeuf-ir-awr nae pyeuf-ir nya nga. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, tsaeq maqka maqghanr ler-eu siq khoer-aq, aqdui zaqsiq nuisiq heu Miqyaer jawr mae, Miqyaer jawr mae laer tsawrhaqzaq-eu lafkhoer aernaeq laf luf nga. Teumirnae, Miqyaer aqyawf jawr ma, aqyawf daefluf ma laer kharngeur jeq-anr ghoe-awr nae zmq-eu smr jeq aqjeq nga laer, boeqboeq luvluv, zaqsiq tsawrganr hawr-eu zaqsiq nuisiq, de, zaqsiq nuisiq. Nar nymr pov-aq, nyiq jeq tiqjeq ur-ir ma. Kharngeur jeq-anr ghoe-awr nae maqngeur. Byacaevni, noeqbanq paq-aer maqghae ni, lawvzavni siqlar paq-aer Miqyaer-aq daefluf jawrluf nga laer siqduq lar paq-aer Miqyaer aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu nyiq jeq tiqjeq, haegar siq arlawq, Miqyaer byacaevni bimawr lar bisiq larni panmaeq naeqlaf-eu mae laer aer sher. Miqyaer byacaevni bimawr lar bisiq larni panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiq, Irsaqleqlav-euq zirga dzanrga-anr hawngae, Miqyaer bisiq bimawr-eu ghawqmya jeq mr-euq mae. De, Irsaqleqlav zirgaq zanr ghae ประวัติศาสตร์ของอิสราเอล nar, or, Miqyaer jawr nga laer mawrlar. Arlawq, aqyawfmaf Aqbyaqhaq-anr nae Irtsav, Yaqkov, Yaqkov zaq 70 ghaq Irjirtuv-anr 400 khof jawr-ir ngae, 70 ghaq dzaeq-eu khoer nyiq juir ghaq dzaeqni byanlar-awr nae, arlawq, nyiq lam ghaq dzaeqni byanlar-awr nae, bawrtsanq-anr 40 khof can-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr urler nar, yarkhaq dar-eu aryamq jir nar, sanqpaq Sawrluv davlar-awr, sanqpaq Daqbir, sanqpaq Sawrlaqmoq nar, mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav-ir armaf zirgaq dzanr gar haw ngae, nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavsaef-eu laer tiqjeuq sair tiqjeuq, tiq khanq sair tiq khanq, nar Hirleur 1948 ngae khof-anr kof juir ghaq bisaef byov nga Irsaqleqlav. Nar aerkhawf ni aqyawfmaf 1949 khof-anr lawr, 1949 aqyawfmaf mirkhanq tiqpov par teqdov-aq, AD 70 khof-anr byov-ir-euq de. Nyiq par khof byanni aqyawfmaf mirkhanq laer maqbaw ni jav-euq. Kof juir ghaq saef byov nya laer-aq, aqcawq mirkhanq-anr maqjawr byov ni-euq, yawqha mirkhanq-anr caev ghoflar-awr nae mirkhanq baelar-awr nae, iqnan-aq, mirtsaq khoertav nae guirdeuv deuv nya dzaeq-eu mirkhanq laer sawr taq nga arlawq. Nar Miqyaer-euq guiqlanq keuv gar yamawr ngae, รางวัล Nobel Prize de, smq bymr bymr ngae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav-eu tsawrhaq zaq nga. Aqyawfmaf-euq shiqshaq haeq teumirnae aqyawfmaf-euq zirgaq dzanr ga, aqyawfmaf-euq garkawv-awr haw ngae khawf ni-euq, Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer nga laer byacaevni toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf-a. Ok, teu-aq Irsaqleqlav zirgaq dzanr ga nyiq jeq tiqjeq jeq nga. Miqyaer-euq tsawrhaq hawr-eu aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqcawq-eu, mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr, yufmav mav-eu pawnae, panmaeq-eu, bisiq bimawr-eu pawnae, Miqyaer-euq tersar dawrcoeni bigaq-eu arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq yaerbof yawoer-anr maqaer, yaerbof yawshuif-anr maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr dawrcoeni ngaeqcawq-awr nae, Miqyaer aqyawf aqjox ghae Miqyaer le laer panmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Nar, teu taef-aer maqngeur-eu nymr pov-aq, byacaevni ghae dzaeqdzaeq-eu nyiq jeq-anr ir ma. Smr jeq tiqjeq, tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer le laer aqdui-anr bisiq bimawr ni daefmaeq daefmawr naeqle-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-eu ghaq Aqda Miqyaer-anr mawr-euq mae. Haleluya! De, Sanqpaq Yeqsur smr tif Miqyaer-euq lafkhoer nae tiq ghaq Miqyaer pyeuf-eu khoer shiqshaq pi-awr nae Miqyaer daefmaeq daefmawr le. Miqyaer aqjox ghae la laer aer ngae, narhaq ngae tiqjawr, Yeqsur lof-aer ghae mae laer. Yeqsur hawngae Miqyaer-anr haw-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur-aq Miqyaer aqjox pyeuf aqjox ghae la laer panmaeq naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur aqyawf-euq maqdaef le minav-aer daefle mae laer aertaq-awr, daefle nar aqyawf Miqyaer daefmaeq daefmawr naeqle-euq ma laer aer-eu mirnae, heu-aq Miqyaer aqjox ghae la laer byacaevni zanqler paq-aer maqghae ni panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nymr pov-aq, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq sanqbof yaerbof Jarlif aqyawf-euq nuima lafkhoer sharnoeq sharsawr-eu jeq aqdui-anr bisiq nya-eu laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr Jarlif bibof dov-euq mae arlawq. De, teumirnae byacaevni panmaeq-eu nyiq jeq taef-aer pyeuf nar, Yeqsur hawr-eu yaerbof aer sher. Yeqsur hawr-eu yaerbof heu-aq byacaevni lawvdzavni, aqdir aernar, aer ma, uqshoe aer lof-aer Irsaqleqlav zirgaq dzanr gaq khawf ngeur nga lawr. Nar Miqyaer nae zmq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq khawf ngeur nga lawr. Haeq teumirnae, haeq narhaq ma. Miqyaer aqyawf-euq garkawv aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu nyiq jeq aqjeq nga ardanq bae jeq aqjeq laer ghoe-awr nae boeqboeq luvluv arlawq, kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nar, boeqboeq luvluv nar lawr. Tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr nar lawr. Tsawrhaq-euq zaqsiq nuisiq teu-aq kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae, nar aerkhawf byacaevni panmaeq naeqlaf-eu oeq jeq ardanq bae jeq aqjeq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgaq dzanr gaq nar lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq nar lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo nar oeq jeq tiqjeq lawr. Miqyaer-euq dawq yaerbof yaerdawq mae arlawq, Jarlif mae. Ok, maeqhu paw de. Ardzanq smr-anr ir ma de. Ardzanq smr nar, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu yaerbof Jarlif taf-eu mae. Teugar Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Yeqsur garkawv yaerdawq yagaq-eu mirnae mae. Arlawq, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer-euq dawq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur tiqgar dur-eu mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr bisiq nyani, aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-euq dawq yaerdawq nyiq jeq jav-eu mae. Tiq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq yaerbof Jarlif. Nyiq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq Miqyaer-euq zaqyo zaqmar Yeqsur arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq laer aer ngae, yaerbof heu taef-aer maqngeur-eu, Yeqsur khawf Miqyaer-euq dawq yaerdawq pyeuf-a de. Byacaevni aqgar mawrlar nga aernar, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 jeq laer aertaq laer, ardanqbae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-eu mae laer arlawq. Nar khoer taef-aer maqngeur haeq gar lafov paw haw ghae ma. Yaerbof Jarlif hawr-eu Yeqsur aqjox-aer durler nga laer, haeqgar kof jeq aertaq-a de. Dzeurlaf ngae pu aryamq myanrni yur-awr nae heu ja sawr lef arlawq. Aerkhawf heu pu-aq arcuiv yawkawr kawr ya ir nga de. Yaerbof hawr-eu Yeqsur aer sher. Yaerdawq hawr-eu Yeqsur durler-eu mae. Aqjox durler nga laer arlawq, ardanqbae-eu jeq aqjeq durler nga. Tiq, mqmaq maqbyav yarzir daef-awr zif-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf-awr daef nar, yaerbof yaerdawq heu uqmir byov-ir khawfni, bofzaq tiq bof taef-aer khawf maqbyov-ir-a laer aertaq-euq mae arlawq. Durler-eu nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu mae. Aqjox taflar aernar, Yeqsur daefle ngae Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae tsaevler-awr nae daefle-euq mae. Nar yaerbof heu bof-eu khawfni 40 ghaq khoer Miqyaer nae bi noeqdov-eu safbaw dav naeq-awr nae, safghawr dav naeq-awr nae laer aer khoer-aq, Yawshawr Saflar-euq baoq-anr nae bi bofdov-euq laer aermawf-eu mae arlawq. Yeqsur hawr-eu yaerdawq durler-eu smr, yawbanq maqanr-aer yawlaeq maqkeuq-a. Yeqsur iqbax maqmr haw-a laer aertaq. Nar yaerbof yaerdawq lafkhoer khawf maqtsaq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq tiqdawq taef-aer khawf maqanr-a arlawq. Yeqsur hawr yaerdawq durler-eu oe, iqbaxzaq-anr ghoe-euq mae. De, yaerbof bofdov ni armyav ghaq ghoe-awr nae bof-aq laer heu, 40 ghaq arlawq. Aqyawfmaf khawf 40 ghaq khoer iqbaxzaq mae de. Aerkhawf iqbaxzaq khawf Miqyaer nae bi zmq-awr nae bi bofdov-eu mae. Maqli Yeqsur tsaevler-eu khoerghaq aqyawf iqbaxzaq pyeuf dur laf? Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir mae. Maqli khawf arlawq, guv mae lawr, maqjan coer-euq. Aerma, khoer khawfni-eu, aerkhawf ni-eu Miqyaer nae bi zmq ngae tiqjawr Miqyaer zmq nya mae. Aqdui iqbaxzaq-anr khawf, aqdui Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer zmq mawf-awr zmq nya mae. Aqmeq. Yeqsur hawr-eu yaerdawq durler-eu ngaq, Miqyaer-euq garkawv tiqbyan ni panmaeq naeqlaf-eu mae. Haeq hmq mae, garkawv heu nymq-mr aryamq tiqkhaeq yur nae jalaf-euq-aq, Miqyaer aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu heu-aq, byan dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf nga. Yaerbof heu, yaerdawq heu Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer la laer toeqmaeq taq maeqnaeq laf-eu. Yeqsur khawf Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer la laer daefmaeq naeqlaf, daefmawr naeqlaf-euq mae arlawq. Yeqsur hawr yaerdawq aqjox dur la laer khof jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq za-eu garma mae arlawq. Yeqsur-anr hageuf ngae kakhof-eu jeq za-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae hageuf ngae kakhof-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae yaerdawq hawr Yeqsur-aq laer arcar arma. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr hageuf ngae tiqjawr Yeqsur-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerdawq-anr jan ngae tiqjawr Yeqsur-anr jan-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Lafov paw de bi tiqkawv lof gui ma. Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Tiq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer Miqyaer khar pyeuf kharngeur-eu jeq byanluf-eu mae. Aermawf-aq Miqyaer mae laer arlawq. Smr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr tafler-awr nae nymr pov-aq yaerbof lawr nae yaerbof Jarlif aqjox-aer bofdov lef-eu la tir. Tsawrhaqzaq bi ghovshaw nyani, tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni-anr ghoe-awr bi bofdov-euq mae. Nyir, Miqyaer-euq dawq-aq, byan duidui-eu mae. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a. Shawr duidui-eu mae. Smr, Miqyaer-euq dawq yaerbof Jarlif-anr jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-eu mae. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aer nar, yaerdawq hawr-eu Yeqsur-aq, aer ma, aqyawf tiqjeq-anr dur-eu mae laer arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq ngae tiqjawr Yeqsur-anr taqhuiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr maqjan nga laer aqgeu gar nae mawrlar laq? Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu gar nae, maqcan tae-eu gar nae. De teumirnae aqdui Yeqsur-anr jan ma laer-aq haeq-eu gar Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae jan-eu gar nae bimawr lar lawq arlawq. Ok, nymr pov ardzanq oe, ardzanq oe, heu khawfni yawkawr kawr-aer ir taef-a arlawq. Ngeur lawnmr-aq, heu taef-aer khawf, heu taef-aer khawfni-eu arlawq, naqliq 10 laf khawfni-euq dzaw jeq jav-eu. Nar aerkhawf aqduimaf yawnya mirnae, 5 navtiq lafkhoer taef-aer dzaw jir nya ma arlawq. Ok, yaerbof Jarlif-aq aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae laer sher. Yaerbof Jarlif-aq aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae. Tir, Miqyaer-aq muiq-awr shawr-eu ghawqshaq gaqnya duidui-eu baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf ngae, tsawrhaqzaq teq duidui-eu, jawf duidui-eu, shaq duidui-eu artiv-anr jawrluf-eu mae. Miqyaer ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq-anr cawba-eu garma toeqmaeq-eu laer, tsawrhaqzaq ghovshaw nya-eu artiv-anr nae panmaeq naeq-eu mae. Heugar artsanq tsuif tsuif taq gar tsawrhaq hawr arho laer aertaq nga lawr lawq. Uqshoe ngar yawjeq majeq khoer aer ma lawr. Ngar arho-anr cawba mawf saef-eu khawf, ghawqshaq gaq saef-eu khawf, ngar arho dawq maqngaeq nya, arho ngaq-eu dawq maqghov nya mirnae yawshaq mae. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer aqdui tsawrhaqzaq arho deuq lof-aer arho lof-aer yashir gar khawf, Miqyaer aqyawf ngaeq gar aqduimaf ghovshaw nya-eu khawf, aqyawf tsawrhaqzaq lof-aer pyeufle-awr nae, aqdui-euq dawq-anr nae ngaeqnaeq laf-awr, aqdui lof-aer shiqshaq pi-awr nae Yeqsur daefle-awr nae maeqnaeq le-euq mirnae, aqdui aqyawf maeqnan cantae lar ma. Aqmeq. Ok, nyiq, tiq nyiq, maqngeur nar tiqkawv lof tur nae nuir-eu nanr lar mae arlawq. Tiqkhaeq tur kar-eu, tiqkhaeq tur-awr nae, shiq-aer cuiv bi can lawq. Ok, shiq bi can lawq de. Ok, nyiq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Mirtsaqzaq Jarlif-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq myaq duidui-eu khawf, Jarlif-anr muir-awr lavcawv mawf lavbyov mawf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. AD 303 khof-anr Lormav sanqpaq Diocletian Kalizaq ghawqmyani saef-awr, Jarlif kharjav-eu keuqdzae-awr lavcawv jir-euq mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer, sanqpaq Constantine Lormav-euq zanrma lavpyeuf-eu mae. Khoerjeq Kalizaq or armyavni bisaef byov-eu maqsiq arlawq. Khaeq-awr khav gar yadaq-euq, iqnan ghawqshaq gaqmya lar mirkhanq-anr, maqlavbui mirkhanq-anr khawf de, aerkhawf lar mirkhanq-anr ghawqshaq gaqnya arlawq. Nar haeq heugar Constantine heughaq aqgeu deuvdeuv-ir gar lawr, geu deuvdeuv-ir gar aqyawfmaf Kalizaq geuf khoeq taq nga. Nar aqyawf siqnya. Nar Kalizaq jan-eu baqdanae shirpeuq gar yamawr, aryar armyaer ghaq mawrlaf-euq mirnae, aqyawf guirdeuv maqdeuv ghaq nya-aer pyeuflar-awr nae, zanqler zanqler-awr nae, aqyawf sharhaw nga. Kalizaq uqduq tanqluf-eu Yeqsur-or, nawr aqdir daefluf-eu Miqyaer ngeur nar, ngaq-anr bi ghaqler-awq. Bi ghaqler naeqlaf nar, ngar Kalizaq geuflar ma laer aqyawf guiqlanq shar-awr nae, mqpaw uqduq bafleur ngae-aq, mqdmr khoer lawr, darkawq lafyaq lof-aer caev pyeuf ghae ler-awr nae, aqyawf nymr pov aqyawf, Miqyaer aqyawf-anr mawrle la laer aqyawf guirzaq deuq-anr aernaeq nga. Iqnan-aq, aqduimaf nae saef-eu Kalizaq khoerghaq-euq Miqyaer ngar jawrgar oe-awr nae bi ghaqler ma jer laer nar arlawr, khoer guirzaq deuq luiqghaq lar-awr nae, guirdeuv deuv-ir nae, deuvghaq-awr nae, khoerngae pov tiqjawr-aq, Lormav mirkhanq khanqlan ni Kalizaq-anr maqpar khaeq, Kalizaq bi geuflar ma laer nae-euq Kalizaq-anr maqpar khaeq maqpar khavni bipyeuf ya Constantine tirsanq. Nar khoer yawmuiq yawdoer pyeuf-aq, yawmuiq nar beu khaeq-awr khav gar maqya daq nga lawr. Yawdoer aqjeq la aernar, aqgeu ghaq aqdir jan-eu maqjan-eu laer maqsiq larni lawr. Haeq teu baqdanae zanrkeuq keuq-eu jeq javlar. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu maqngeur-eu, aqma-anr dawqpae taq-eu, zanr khoerjeq yurlef-eu heujeq-anr zmr-anr lef-eu. Teumirnae aqduimaf-euq dawqpae jav-eu zanr tiq zanr navnav arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqanr-eu jeq yur-anr laf laf-aer aqyawfmaf mrluf mae lawr, janrluf mae lawr. Haeq khoer-aq, khoer teungae hawr pyeuflar de. Teumirnae haeq heu zanrkeuq keuq-eu aer sher. Teungae pyeuflar nga Constantine arlawq, AD 312 khof-anr pyeuflar. Yeqsur daefle-awr nae, khoertav ghofdav ler 200 khof dzaeq-ir nar arlawq. Ok, nymr pov-aq ข้อ 3 smr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ghawqmya pov sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu ghawqmya ghaq yaerbof Jarlif lavbyov laer laejae-euq mae. AD 1778 khof-anr Ghoftaeq laer kur-eu zaqsiq tsawrganr byan duidui-eu tiq ghaq, aqkar 100 khof nar, Jarlif maqpar yamawr mae laer aer-eu khawf, iqnan hawngae ghawqmya her jeuq-eu dawq yurdov taq-euq mae. Iqnan aqyawf-euq nymr yaerbof Jarlif taqduq pyeuflar taq-euq mae. Haleluya! Arlawq, Ghoftaeq laer kur-eu ghaq ฝรั่งเศส-anr de, iqnan keuvni arlawq javluf nga siq, aqyawf nymr khoer-aq พิพิธภัณฑ์พระคัมภีร์ arlawq, yaerbof yawoer taqduq taqzar pyeuflar nga. Aqyawf 1778 khof-anr aer nga. 100 khof nar yaerbof maqpar yamawr-a, tiq ghaq-iq maqpar jan-a. Khoerbeu 1878 khof-anr nar yaerbof byovcaev jir taef-a. Maqbyov-ir taef-aer maqngeur, par myaqlar siq, mirkhanq doeni par byan-ir-a siq. Arlawq, teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maq lavtsoeq nya, Miqyaer ghaq-anr maq ghaqler nya arlawq. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yaerbof Jarlif bof-eu tsawrhaq hawr-eu bof-eu aryamq-anr hawngae maqaer, boftaq-euq garkawv deuq-anr hawngae maqaer, tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr laeqhmq-awr bof-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu sanqbof nga laer taef-aer aernya-eu mae. Ngar, mirtsaq khoertav sanqbof ghawqmya dmq jav-eu khawf, yaerbof Jarlif lof-aer gardanr tsoeq-eu baoq anr-eu sanqbof maqjav. Mirtsaqzaq-euq zirga dzanrga-anr haw-eu iqnan pyeufluf-eu dzoeqdzaq uvlanr gar hawngae maqaer, zanrsanrkhof paw tafler-awr nae maqaer, sanqbof tiqdmq-iq yaerbof Jarlif-anr maqkeuv-a. Ciqcaev manr maqtsanr-a. Teumirnae iqnan de zanrsanrkhof teu lawr, กฎหมายของประเทศ de, khoerjeq lawr ระบบสภา ระบบการปกครอง ระบบความยุติธรรม teu-aq, yaerbof lafkhoer nae yurlef-eu taef mae. Iqnan heugar ja keuv-eu maqdan nga arlawq. Teumirnae mirkhanq khanqlanni dzoeqdzaq mrluf-eu teu-aq, gar yaerbof yawoer lafkhoer nae aerma, khoerjeq lawr, Europe, America teu aqyawfmaf dzoeqdzaq mr-eu teu aqgeu gar dawqpae taq laf aernar haegar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu mirnae, huiqlar manrlar pyeuflar pevlar taq-awr nae javluf-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer-euq dawq-anr mae laer aqyawfmaf maqjan nga laer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maeqtaq-eu jeq yur-awr nae dzoeqdzaq mrluf-eu jeq pyeuf-a arlawq. Ok, kov tiq nyiq smr. Garkawv maqpyeuf lar minav-aer, yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq deuq nae aertsaev taq-euq jeq zanqler paq-aer pyeuflar-euq mae. Teu aqjox-aer pyeuflar nya la? Tsawrhaqzaq maqjanr nya, Miqyaer taef-aer janrnya-eu mae. De khoerjeq sarjax dzaqtaq-euq heu, 7000 jeq dzaeqni dzaqtaq-eu jeq jav nga siq arlawq. Ya pyeuflar-eu, ya byanlar-eu. Nar khoer pyeuflar byanlar-eu jir-eu khoer khawfni, artanr armyaer dziq-anr nae-eu pyeuflar byanlar jir taq mae. Yaerbof yawoer lafkhoer aertaq gar yaerbof yawshuif lafkhoer ya byanlar-euq arlawq. Maqtaeq sanqbof lafkhoer aertaq mae. Yaerbof yawoer lafkhoer aertaq-euq khoer pyeuflar-euq mae, byanlar-eu mae laer aer-eu khoer arlawq. Ok, shif tiq nyiq smr. Yaerbof Jarlif bof-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq nuinoeq maqngeur-eu, Miqyaer-euq nuinoeq Miqyaer ngaeqmawf-eu jeq boftaq-euq mae. Jarlif yawoer lafkhoer taef-aer Miqyaer aer-eu laer smq tanr yaef yar pov boftaq-awr, Jarlif yawshuif-eu lafkhoer Miqyaer khaer-eu jeq boftaq-euq ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, Pawrluv khawf muiq-ar, Yorhaq khawf muiq-ar, Beqtuvluv khawf muiq-ar, nuinya taef-a. Arlawq de, guiqlanq ma, guiqlanq ma. De teumirnae heu-aq, yaerbof aqjox jov-aer jav yaf-euq zirga janrga yawnymr nymr-aer nga. Arlawq, maer maeqhu paw par ir ghae ma de. Yawnya nga, yawnya nga. Laqkhaq caerluf ma laq? Aqmeq, aqmeq, ok. Yawnya nga, ok. Ngaq arlawq, yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae laer aer sher. Ok, tiq nyiq smr, bof-eu zirga dzanrga-anr hawngae siqlar-eu mae. Tiq, yaerbof Jarlif bof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tiq ghaq tirghaq maqdur lerni beugar-eu khawf, yawqghaq navluf jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq anr yawzeu baw-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-awr cantae-eu uqtaf, garkawv deuq pyeuflar gar mawr-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, aqyawfmaf pyeuflar-euq jeq-anr mawr-awr, Miqyaer binoeq dov-euq lof-aer boftaq-euq mirnae, yaerbof Jarlif-aq, jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq sanqbof mae. Aqjeq mirnae jancoer paq-aer ghae la aernar, jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer nae bof-eu mirnae, nar Miqyaer zmq-eu tsawrhaq khawf, dzeurlaf ngae aqjox-aer daefjawf daefcawv law hawrkhawf, daefpov daefpar mr-awr, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae bof-eu mirnae, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae laer arlawq. Ok, nyiq, bof-eu tsawrhaq beugar-eu 40 ghaq, bof-eu aryamq beugar-eu 1600 khof khawf, garkawv tiqkawv-anr taef-aer tsaqni boftaq-euq mae. Arlawq, ardanqbae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni tiqdmq tiqdmq tiqpur tiqpur tiqgar tiqgar tsaqni, maqtsaq-eu jeq maqanr ni arlawq. Tiq ghaq taef-aer bof-eu khawfni, ngar yawqha nae bof-eu aer ma, heugar tiqjeq boftaq nar narkhan tiqjeq caevpar lar-euq laer siqlar. Arlawq, aer ma, ardanqbae ngae beu teunav nar maqya gui maqya dzaw, maqsiq nya-aer bof. Aerkhawf arlawq lawr siqnya dzaeqlar. Aerkhawf Miqyaer-aq siqnya byanr taq-euq mirnae, ardanqbae gar nae arsaq saq gar keuvni-euq tiqgar tiqgar maqtsaq ni, tiqgar tiqgar tsaqni-euq boftaq mae. Tiqgar tiqgar maqtsaq ni maqbof-anr taq arlawq. Teumirnae, ardanqbae sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof keuvni. Ok, smr, tiq nyiq smr, yaerbof Jarlif yawoer Miqyaer-euq sanqbof mae laer Yeqsur kamq-eu mae. Yeqsur dawqmaeq maeqngae Jarlif yawoer zmq-euq mae. Ghaqkhaer deuq khawf, Jarlif yawshuif bof-eu deuq khawf, Jarlif yawoer khawf Miqyaer-euq sanqbof mae laer jan-eu mae. De, khoerjeq tiqdeuq navnav jawr-a. Yaerbof yawoer teu-anr teunav nar maqtaq huiq-eu. Yaerbof yawshuif-anr gui nar ghaq, yaerbof yawshuif dzaw nar ghaq laer aer-eu deuq jir jawr-a de, taqzanq ler. Aerlaw hawrkhawf ni aqdir Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq yaerbof yawoer khawf ni Miqyaer-euq dawq mae laer jan ma nae arlawq. Ok, nymr pov oe tiq nyiq smr, mirtsaq zirga dzanrga hawr-eu Kalizaq-euq zirga dzanrga-anr hawngae, Jarlif-aq, khoer aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mirnae, Jarlif-aq Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer yaerdan dawq ngaeqtaq-eu deuq pyeuflar byanlar-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq dawq yawshawr, yawbym, yawtsaq, yawdawr, yawzif, yawmuiq mae. Haleluya! De teumirnae, tsawrhaqzaq dawqpaeq nyiq jeq, taqduq nyiq jeq jav. Tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu Miqyaer-euq nuinoeq. Miqyaer-euq nuinoeq nar yaerbof nga. Nar tsawrhaq-euq nuinoeq nar aqgar gar nae lar la aernar, puq haw mawr haw-eu jeq nae lar. Dzaw-awr sawr-euq gar nae lar. Zanrtaq khoftaq-anr nae lar. Haeq teu deuq maqmuiq-eu laer maqngeur law hawrkhawf ni-euq, tsawrhaq-euq nuinoeq teu Miqyaer-euq dawq naeq-aer maqpanq ler maqtsaq ler nar, aqgeu hmq tsaq dzaeq-eu tsaq. Tsawrhaq-euq nuinoeq Hawr-eu Miqyaer nuinoeq aer ngae aqgeu hmq tsaq dzaeq-aq. Teumirnae Miqyaer-euq garma tsawrhaq garma navmaqtser gordzaeq-awr, Miqyaer-euq nuinoeq-aq tsawrhaq-euq nuinoeq navmaqtser gordzaeq mae laer Irsaqyar sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yadaef yajan-eu mae arlawq. Ok, nymr pov-aq bi yawkawr kawr ir ma arlawq. Bi, yaerbof Jarlif-euq lafkhoer hawngae siqlar-eu mae. Tiqkawv lof-aer, yaerbof Jarlif-euq lafkhoer hawngae siqlar-eu mae. Tiq, yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer aer-eu laer smq tanr yaef yar pov aerghaq aertaq-euq mae. Jarlif lafkhoer Jarlif-aq byan-awr baoq huiq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nyir, Jarlif-euq lafkhoer tiqpur tirpur Miqyaer-euq sanqbof mae laer aerkeuv taq-euq mae. Smr, Beqtuvluv Pawrluv nae bof-eu sanqbof-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq boftaq-euq mae laer aer-eu mae. Oe, Pawrluv yaerbof Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae laer maeq-eu mae. Ngaq, Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae laer aertaq-euq mae. Teu ngaq-euq dawq tsawrhaq-euq nuinoeq taef-aer maqngeur haeq gar narkhan paw yaerbof bof-anr taq ngaq lawr arlawq. Aqjox anr nga laer aqduimaf gui-eu maqdan mirnae yawkawr kawr-aer ya ir nya arlawq. Ok, par zaw ghae ma siq hae. Par zaw ghae ma. Haeq gar maeqhu paw kof de ardzanq kof-anr Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer aer sher. Aqjeq laer? Teulof-aer bi narhaq mawf-eu aer-eu ma. Aqjeq jeq-anr dur nga laer aernar, haeq-eu gar 10 jeq aertaq nga. Yawnav nav-aer boftaq gar taef-aer haw-awr nae, yawqha yawqha guihaw ler sher de. Yawqha yawqha guihaw ler de, aqjeq mirnae heulof-aer nga laer. Ardanq bae jeq aqjeq dur nga laer? Ircuf nyiq jeq tiqjeq, tserkhmq smr jeq tiqjeq, dzaqdzaq dawrdawr oe jeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq, micaer kov jeq tiqjeq, pyawqhaw shif jeq tiqjeq, diqpuq yaeq jeq tiqjeq, miqdzaq ghoe jeq tiqjeq, nuima zifduq 10 jeq tiqjeq. Ok. Maeq khoer yaef jeq-anr keuvni-aq, khoergar haw nya taef-a de. Nar ghoe jeq tiqjeq nuima zifduq nar, ngaq-anr zawr yaler nya yaerbof heudeuq-anr de, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 97-anr nae 100-anr keuvni anr-a. Sanqpaq Daqbir aer-eu, aerma aqdui khawf guv-eu smr jeq jawr-a. Tsawrhaq smr deuq jawr-a, smr deuq-anr guv-a. Mawq-ir-euq deuq-anr, maeqzaq deuq-anr, hawr muir-eu deuq-anr, muir-eu deuq-anr, mawq-ir-euq deuq-anr, maeqzaq deuq-anr, smq ma-anr guv-a. Aerkhawf Sanqpaq Daqbir aer-eu, ngar Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu mirnae, muir-eu deuq-anr khawf maqguv, mawq-ir-euq deuq-anr khawf teunav nav-aer maqyanr, aerma yawzeu maqbaw laer nmr maqngeur nga lawr. Maeq-eu deuq-anr khawf teunav nav-aer maqguv laer aertaq arlawq. Teumirnae haeq gar heudeuq tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Heu-aq Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 97-anr nae 100-anr keuv nga de. Khoergar, nawq-euq zanrdawq laer gar nae tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar arnavni gaq-eu nga. Nanqga-aer zanrdawq khofdawq sharnoeq luf-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq naeq-aer aqmyanluf jav-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr naeqlaf-euq mae. Nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu deuq-anr ngar shar sawr geuf-eu mirnae, ngaq-anr maeq-eu tsov-euq deuq navmaqtser ngar noeqsiq noeqmawr nya-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar narhaq geuf-eu mirnae, tsawrmawq deuq navmaqtser ngar zaqsiq tsawrganr byan-eu ma. De, teumirnae ghaq bif mawfnya. Nawr Miqyaer-euq dawq siqnya nar, muir-eu deuq-anr maqya guv-a. Mawq-ir-euq deuq-anr khawf teunav nav-aer maqya yanr-a. Maeqzaq deuq-anr khawf maqya guv-a. De, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq nar, Miqyaer-aq, arnavni muirnya-eu tsawrhaq navmaqtser nya dzaeq mae. Arnavni mawq-ir-euq tsawrhaq navmaqtser siqnya dzaeq mae. Arnavni maeqnya-eu tsawrhaq navmaqtser aqyawf maeqnya dzaeq mae. De, teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ngae tiqjawr, Nar gartser-aq, Miqyaer-euq dawq teu smr jeq pyeuf nya. Tiq, povli daqnoq. Maeqlar ngae coeqlar nar khoer-aq nawq-eu gharduq povli daqnoq pyeuf nga, nawq-anr nyaeflar mirnae lawr. Tiqghaq nav nar tserbymr tiqbymr daq ngae coeqler yaf. Aqsurghaq-anr coeqler-a khoer, maqbif maqdamq deuq-aq coeqler-a. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq maqbif maqdamq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq daqnoq lof-aer nyaefler nga lawr, povli lof-aer nyaefler nga. Uvlar mya. Nar, aerkhawf maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, maqghovshaw taq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, tserbymr tiqbymr maeq ngae aqjeq lof dur-a, maeqzaq lof-aer saqlaq lof-aer, awr tov lar laq, awr Miqyaer dawq tov anr lar laq, tov maeq lar laq, awr aqkar nar ya ghovshaw par nga laer maeqzaq pyeuf-a. Uvlar mya, saqlaq pyeuf-a. Povli maqngeur. Povli khoer-aq, maqmr luf-eu mrbanq luf-eu tsawrhaq deuq gharduq povli pyeuf-awr, maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq gharduq maeqzaq pyeuf-awr, aerkhawf ni-eu Miqyaer-euq cawq-eu gharduq cawq pyeuf-a. Miqyaer dawq-aq, tserbymr tiqbymr ngaeq ngae tiqjawr, yagaq ngae tiqjawr, teumirnae ngar mrluf-eu maqngeur la, haeq teumirnae ngar tserbymr tiqbymr danqkhof-eu tsaq-eu beu, haeq teumirnae ngar jir mrluf ma, haeq teumirnae ngar nuikhanr tiqshir mr ma, or Miqyaer dawq tov maeq mae ngeur mae tsaq mae. Aqmeq. Teumirnae ngar narhaq nya. Nawq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq heu aqjeq pyeufluf la? Povli laq, daqnoq pyeufluf-a laq, nawq-anr nyaeflar-eu, nawq-anr coeqlar, nawq-anr deuqlar-eu, maqngeur nar maeqzaq pyeufluf la laq? Gordzaeq dzaeq-aq nawq-eu cawq bipyeuf lar-awq. Yawqshawq navluf maqya gui, maqya narhaq-eu, maqya gaq-eu khoer-aq, maqjir-eu maqsar-eu, ngaq-anr nuinoeq nuidur bifnaeq laf-eu, ngaq-anr maeqbawq bifnaeq laf-eu, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, ngar ghaq yurduq bipyeuf lar lawq. Aqmeq. De teumirnae heugar laftav heugar 10 jeq aertaq nga lawr arlawq. Aerkhawf aqduimaf yazaw-eu mirnae, mae ardzanq shif nya gar nae, zawr nya nga, zawr nya nga, zawr nya nga. Miqyaer-euq dawq-euq baoq aqjox-aer pyeuf-eu la laer siq. Miqyaer-euq dawq-euq baoq aqjox-aer pyeuf-eu la laer nar, tiq, tiq nyiq smr, bae-eu baoq boeqboeq luvluv bae-awr jeqhmq-eu mae. Miqyaer-euq dawq khoer-aq, nymq-mr javluf-eu mq hawr-eu mir-anr miqdzaq keuqdzae-eu gharduq jeqhmq luf-eu mae. De khoerjeq Miqyaer bae ngae, yawshaef javlar-awq, mq javlar-awq, ircuf javlar-awq, khoerjeq javlar-awq laer dawq bif-awr nae bae-eu mae. Dawq aer ngae tiqjawr Yeqsur-anr ghoe-awr nae bae-euq mae laer khawf dawqtsuif teulof khawf puir nya mae de. Teumirnae dawq-eu baoq aer ngae tiqjawr Yeqsur-euq baoq laer khawf aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae boeqboeq luvluv heu javlar nya-eu ghaq, aqyawf-euq dawq-eu baoq baqdanae javlar nya-euq mae. Teumirnae bae-eu baoq anr nga. Miqyaer-euq dawq-aq aer sher, bae-eu baoq anr-eu mae. Aqgar yaerdawq khawf nymr heu khawf ni-eu, Miqyaer-euq dawq-eu baoq pyeuf mae de. Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer baetaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirnae, de nawr aqjeq baele laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer dawq maeq-eu jeq-anr ghoe-awr nae bae nar baedov nya mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq nuikhanr, tsawrhaq-euq yawmawf, tsawrhaq geufmawf-eu jeq nar, yawmuiq-eu dur gar nae yabyov ir-a, maqpyeuf ler nya. Nymr pov-aq nyiq, bosav-eu baoq, yawdaef zaq daefnya jawrnya ni Miqyaer-euq dawq-eu baoq-anr jav-eu mae. Sanqbof dzawgor-euq deuq aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq daefzir lafkhoer heumyav ni dzaqjir nga laer aer-eu mae. Mawrner 150 mawr, aqzaf 310 mawr, yawr maqngeur nar cifmyaef 250 mawr, yaciv 2400 mawr, caerpyur 5000 kilo, arsiq arluv 10000 kilo, saf ghawrnya ni oxygen 21%, nitrogen 78%, argon 1%, poeq duidui-eu khawf arpoeq maqbi jir ni yawq ngaeq-aer saf bi ghawr naeqlaf-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq dawq nae bosav luf-eu mae aernar, Miqyaer-euq dawq biftaq-awr nae heulof bijav naeqlaf, heulof bipyeuf naeqlaf, heulof bibymq naeqlaf nga. Aqzaf cugar aqzaf bidaef le, mawrner cugar mawrner mawrzaq bibaw, yaciv cugar ya uv bika laer nar, haeq heu-aq Miqyaer nae biftaq-euq dawq khoer, กฎธรรมชาติ teu-aq Miqyaer nae biftaq-euq dawq-eu baoq baqdanae pyeufluf javluf-eu mae laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Smr, bibuq ir-eu baoq, tsawrhaqzaq heuzir daef-eu taef-aer maqngeur-eu, Mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni, bidaef pov bidaef par-eu baoq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr anr-eu mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-euq dawq heu-aq, bae-eu, bosav-eu, bibuq ir-eu baoq anr-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq dawq-aq, aer, bae-eu baoq, bosav-eu baoq, bibuq ir-eu baoq anr-eu mae. Ngar jan ma. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr baemuiq naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr bosav naeqlaf luf-eu mae. Ngaq-anr bibuq ir naeqlaf luf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae arlawq. Nymr pov-aq, oe, tiq nyiq smr, shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. De, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq heu shaqzanq nargawr kharngeur-eu jeq-anr ghaqler-eu baoq anr mae. Ngaq, yawshaef-eu dawqpaeq, yawshaef-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Haeqgar yaerbof arlawq, aryamq jav lawnmr-a tiqdeuv sar-aer tiqdeuv gui gui-aer ghaq yur lawnmr-a arnavni muiq-eu arlawq. Teumirnae arnavni muiq-eu khoer-aq heugar maqjav mirnae irkanr ya yur ler nga arlawq, ya gui ler nga. Aqmeq. Kov, jan-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Yeqsur garkawv yaerdawq yagaq-eu mirnae mae. Shir, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Yaer, murjur jur gar ghaqler-eu baoq pyeuf-eu mae. Ghoe, zaqsiq tsawrganr zaduq mae. Tser, guiqlanq za-eu dawqpaeq mae. Tser tiq, nargawr lavtaq-eu baoq anr-eu mae. Aqyawf-euq dawq ngaeqghae-awr nae, aqyawfmaf-euq nargawr bi taqler-awr, shirgar kakhof naeq-eu mae. Teumirnae, haeqgar tiqpov yawnav nav-aer boftaq-eu gar taef tiqpov par-awq ma de. Miqyaer-euq dawq-eu baoq aqjox-aer pyeuf-eu la? Tiq, aqjeq nga laer, bae-euq baoq. Nyiq, bosav-eu baoq. Smr, bibuq ir-eu baoq. Oe, ghaqler-eu baoq. Ngaq, yawshaef-eu baoq arlawq. Kov, jan-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Shir, daef-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Yaer, murjur jurlar gar ghaqler-eu baoq pyeuf-eu mae. Ghoe, zaqsiq tsawrganr zaduq mae. Tser, guiqlanq za-eu dawqpaeq mae. Tser tiq, nargawr lavtaq-eu baoq anr-eu mae. Aqlaeq, heugar jawr-eu tsawrhaq yaerbof tiqdawq-iq maqsiq nya-eu tsawrhaq tiqghaq navnav jawrle laq? Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 yawqghaq navluf aernya-eu tsawrhaq laf baqdi. Yaerbof, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, Yorhaq deuvma 3, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae lawr aernya taef-a lawq. Tiqkawv lof-aer ma, tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. Heugar jawr-eu Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq nav jawrle laq? Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq aqlaf baqdir sher, Yeqsur-anr siqnya-eu. Ngar narhaq nya. Heugar zaqsiq tsawrganr maqanr nya laer noeq-eu tsawrhaq jawrle laq? Maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr arcuiv daeqnaeq paq nga laer dur-euq beu. Arcuiv cuiv nae bidaeq lawq mya mae tov nar beu-a lawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-euq nar, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu-aq yawmuiq nga laer siqnya-euq nar, gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr zataq-eu mae. Teumirnae nawr maqdzaw maqsawr-a laer nuinyir nyir khar maqza. Iqnan nae dzawle-awr, aqkar par dzawle-awr nae heulof-aer dzawluf nar, tiqghaq-eu jaqmyawf maershuir-anr taqtawv le. Ngar aernaeq nya, mirtsaq khoertav zaqsiq tsawrganr ghawqmya jeq jav mae. Tiqzir-euq gharduq yawmuiq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr tiqjeq-iq aqkar karzir-anr keuvni Mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv lef-eu zaqsiq tsawrganr nuijeq maqjav. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr maqngeur nar, mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr yawqjeq yawq maqza-euq lawq hawr khawf, Miqyaer-anr siqnya-awr Yeqsur-anr siqnya nar, mqtav mirkhanq-anr lekeuv nya-eu zaqsiq tsawrganr zataq-euq ma. Tiqkawv lof tursher. Yaerbof bafdir-anr nae, yaerbof baf-anr ma, yaerbof baf-anr nae. Haleluya, haleluya, haleluya. Jan-awq de, jan-awq de, dzaw-awq de. Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 10 aertaq, Erzaqlaq Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr, Miqyaer-euq dawq aqyawf-euq tsawrhaq-anr maeq ma laer. Teumirnae, nawr maqdzaw maqsawr-a laer, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr sawr-eu nar, nuinyir taqnyir. Yawqjeq zawq dzaw-awr sawr-euq khawf, nuima huiq khar maqza. Miqyaer-euq dawq maqdzaw-aer, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya nar, nuima huiq khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, arnavni muiq-eu arnavni gor-eu zaqsiq tsawrganr khawf, tiqzir gharduq muiq-eu taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-aq, heuzir gharduq khawf muiq-awr, mqmaq maqbyav zarzir gharduq khawf muiq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui haeq gar tiqkawv lof-aer dzaw kar-eu, arpoeq bif-awr nae oe taq-awr nae, bafdir taq-awr nae bafcoer ma laq? Binuiq-ir la. Haleluya. Ngar jan ma aer-sheq. Miqyaer-euq dawq-anr jan ma. Yaerbof-anr jan ma. Ngar yaerbof pyeuf mae laer aer-eu lof-aer pyeuf ma. Ngar yaerbof jav mae laer aer-eu lof-aer jav ma. Ngar yaerbof mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Ngar yaerbof za mae laer aer-eu lof-aer za ma. Ngar jan ma. Ngar pyeuf ma. Ngar jav ma. Ngar mr ma. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha nawq-euq dawq bafdir taq-awr nae jawrluf ma. Ngaq ha jan ma. Nawq-euq dawq ngaq ha pyeuf mae aer-eu lof-aer pyeuf-awr, nawq-euq dawq ngaq ha jav mae aer-eu lof-aer jav-awr, nawq-euq dawq ngaq ha za mae laer aer-eu lof-aer ngaq ha za ma laer yawduq baw ma. Tiqghaq nar khoer heu baqdanae nuinyir nyir, nuima maqzif-eu law nar, nuinyir byov-ir-awr, nuima maqsar-eu jeq dov-ir-awr, nuima zifdan ni ghae-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq, nuima shawrjaev ni ghae-eu jeq, nawr shaev-anr naeq-awr nae nuima zifdan ni bi ghae lar lawq. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr bif-awr nuima khaqduq ni bi anr lar lawq. Janduq-eu jeq bi jav lar lawq da-or. Nawq-anr jan-aq yawqghae maqngeur nga. Nawq-euq dawq dzaw-eu-aq, nawq-euq dawq-anr cantae-eu-aq yawqghae maqngeur nga laer haeq nymq-mr nae aqgeu ghaq gardzaq garkawv jav nar aqda-or, nawq-euq baoq, nawq-euq dawq-euq baoq-eu baqdanae uqdzan lanr-anr nae aqkuir paeqzaq keuvni bi ir-awq. Nargawr nar nar bi taqler-awq. Nuima maqmuiq nar bi muiqlar-awq. Nuima maqsar nar bi sarlar-awq. Jawrsar maqdov bi dovlar-awq. Yawqjir lafkhoer maqghoer maqgaq khoer bi ghoer bi gaqlar-awq. Aqda-or, nawq-euq baoq nae, nawq-euq dawq-anr jan-eu baoq baqdanae nawr jeqhmq lavsav naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq heu-aq, yawshuif jeq baedov-eu baoq anr, ngaq ha-anr bosav-eu baoq anr-eu taf, maqmuiq-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu baoq anr mae laer ngaq ha jan ma. Or, aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae lar ngae, navmaqtser ghof-ir ngae bimuiq dzaeqlar lawq. Lar ngae nuima maqsar khawf ghof-ir ngae nuima sarsar-aer bi ghof-ir lawq. Lar ngae ghaq baq baq-aer lar-eu khawfni ghaq anrlar-eu nae bi ghof-ir lawq. Lar ngae nuijan maqzif-eu khawf ghof-ir ngae nuijan zifdan ni bi ghof-ir lawq. Aqda-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf nuima lafkhoer nawq-anr sharpov-eu shardawq-anr narhaq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr nawq-euq baoq bimawr lawq. Nawq-euq guiqlanq bifnaeq lawq. Nawq-euq guiqlanq bikeuv lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq arlawq. Haleluya. Zawr meuq nga de khoerjeq nuir nya taef-a arlawq. Mae khoerjeq nymq-mr ghanrhawq dzaq-eu yawtaeq yawkawr arlawq. Khoerjeq Yeqsur-euq guirzaq mirnae dzaq-eu maqkuir yuf-eu maqmuiq lawr hawr khawf ni-eu or nya taef-a arlawq, or coer taef-a arlawq de. Laqkhaq caer caer daq coer or coer nar mar ngar dzaeq guiqlanq nyiq bymr za mae de. De teumirnae-euq guiqlanq huiqma ghovshaw-awr nae-euq aerma khoerjeq dzaq-awr jawr-eu heu maqawq lawr hawr khawf ni aqduimaf khawf ghovshaw-awr nae-euq jawrnaeq laf-eu mirnae aryamq-anr khawf tae minaeq laf-eu mirnae tiqghaq tirghaq lafma daeqnaeq sher yawnya nga laer de-eu yawmuiq nga. Guiqlanq ma de, Miqyaer bosav luf de. Ghanrhawq dzaq-ir nae irnaw ghoflar-awr nae saqlaq lof arlan oekeuv taq-awr nae byav khof-anr maeqluf mae de, aqduimaf-anr maeqlar mae de irnaw de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu nae khawf ma mae arlawq. Aqmeq.